président wa daula. Tsena ne mndru na zingare droit yahahe. Msuluhisha hamwamba kana ngamfunga wandru, ngamfunga wandru. Bahari wahidi. Enyi hao mhibao, ridjuwao ka ngamhibao. Merde, merde, merde. Azali. Enyi hao mhibao harumwa ye maha miraru ya Azali inu yavotewa kirasmi. 2016. Ngamwambao katsu mdjuwani zo mfanyao, nizo mwafanya. No wizi ne mala mafuma yafanya. Ngarimdjuwao ni hamdzima, hamdzima. Azali, hume ne mahakama ya Komori kwana ukubali apvaha. Ribuwe mahakama yahanyu. Sha mndru na dunia ngasina ze dossier zahanyu nyi mndru maolelo. Rimweshiyani izo yapvo siku ridjo uhundra yezi ya kweli. Ya demokrasi ya kweli. Ngaridjo humbuliyane mijarada hamdzima hamdzima. Ramwandza rakamdjandza. Kamna udjo ubuliya Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi na Mamadou na fulani na fulani. Nyinyi maudu mkeka mbuliwa, amdru na dunia. Ngapvo zendo nayi. Hayi, kamkarari. Msido pasa, mwe hama bulubulu, bahari mwambiwa zembi zahangu. Nde mavoyous wahe yezi. Yo ngamzambo, kanga pvatsu ka upvuha ntrondro ya bingu. Na ipvuhe, na ipvuhe. Baba mka mwandru wa bingu ushangaza wandru, hamba ka, wala ngudjo ka ufungwa, ngudjo ka una arrêté. Hayi, kungarudjuwa una mwambe, eka rigabili. Hayini mdzima, hayini waziri. Rimwambe izo yeye yafanya harumwa ipvandza lahe maha miraru inu. Mavoyous wahe yezi, Azali, na wendji. Mabwidzi, magangisteri, ngaritsuwao, ngariwadjuwao, mdzima, mdzima. Kamkarari, baba nungapvo ze antécédents zahanyu. Amdru na dunia. Amdru na dunia, mswandza nende wale. Yandisa, nde mavoyous wahe yezi, yo ngamzambo, na arrêté, eka na arrêté. Wewe ngodjo ka ukapvo malakali muluku. Mtso roha dja waroha. Mtso fungwa dja wafungwa. Wala ntsu djamba. Wala ntsu djamba, mana mndru udjamba uwo mndru utowa masuzi. Mwambe zinu zitsohenda. Kejiyano yahao, wazila. Yaona mabandi. Waliyo harumwa sirikali ngapvo mabandi. Azali ngena mavoyous. Ye mavoyous wa Azali. Ukaya, wende wafanyiwa masakala. Eka leo mimi ngamzango Azali Assoumani ze ndrongoo zinu nambao ngazimhozao. Djwando hahe, e mavoyous wao. Ngwandzo nizambe he namna iyo, e Azali Assoumani. Lona fikira mbi. Walona ndrongoo ikao muhimu wahao mapesa. Yeka leo. Leo. Mdjamfanya masakala hama ndayala. Ye dunia tsi inu walaani zitrendwa, baadhwi yahatru si watrangazadji ngarambao ze ndrongoo zipviri nayi. Sha, izo, ye mavoyous amzambo ndro, wafanya, ye matata, riti ye nkudi riti, mana hindri bo sirikali, bahari wewe ngwandzo yezi. Wandzo urenge masihu yalele mtsana, urenge mtsana uwalele masihu. Merde, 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 merde. Intsi nde namna raishiliana. Azali kuyamwambiya, yalese voti. Wo ujinga wasaya wahenda mwakazi ya, no, tsi nde namna iyo. Yapvo mfanya ujinga. Wo ujinga mwaufanya, ikao sisi karidja ukubali. Karidja kubali. Sisi. Sisi, mimi Ibrahima Yunusa Nono, ndja kubali uke she itrendwa isho, isho itrendwa sha kihalalifu. Sho itrendwa sha kijinga, sha kandza shitiye nkodo harumwa yontsi, dje nkodo ya hudumlwa ne sirikali, sava wahu wamba hindri, harumwa lugha ya kizungu wamba nul n'est méchant volontairement. Kapvatsi itrendwa shi, shiko udjuwa shidjirende, pvatsina uka ngapvo ndrongoo mbi zadjiri, izo nde kotsongeza ndrongoo mbi, zidja baadhwi ya ndrongoo mbi zadjiri. Saa 4 na dakika 20 lera za hunu la Farantsani, djapvo ko ye saa 5 ikoni pvo bishoni, wakati unu ngwambao yokana, ngapvo mbawe u, pvoka pvapviridjehwe, e makati yanu, Ibrahima Yunusa Nono hamba ukana, ndizo, yentsi ihisa twamaya. Inde mana ikao ngaridjuzisao, yentsi yahatru irende. E Komori iremwa zindru, daila wazungu wakwamba, le pays il est maudit. Hama ye Komori, hama isubilwa. Hama isubilwa, Eba wa Komori ngaridjo djuwa rikane twamaya ne ntsi yahatru. Eba maudu ngaridjo djuwa ukana twamaya ne ntsi yahatru, ngapvo espoir ya ukana mkinishiha. Haukana wangazidja wamba ukana mwendza muoka isa Mngu twamaya. Sha warudisa na rambia ukana dalilu ya mvua nde maingu. Eba zindronao djana, na leo, na maudu. Eba wandru wanu alal hakika, wanu wandru ikao wadhumainia ye ntsi yahatru ndrongoo. Eba wanu wandru ikao ngwabuliyo ngelazimuo rikane twamaya yahe ntsi. Ye makati ya mwiso yanu mndru nguono hama ye madhwamana wahe ntsi yahatru, waendesao ye ntsi ye makati yanu, alal hakika wahisa bese ngwambiao ya ukana owa Komori wahise twamaya djumwa enamna waendesao ye ntsi. Baadhwi yahao wahisa wandiso redjei, haukana sontsi pia si wahahe no hahe djuu ndo halazimu redjei. Sha hama kula shay'in sababa. Hama zila dua ikao wa Komori watsona zofanya, watsona wawania, watsona za urenda, watsona mahakama, watsona ile pato la utowa yele kalibadjari harimwa yele behewa la kimahakama. Mndru nguono ka hama ye makati ya mwiso yanu, e madhwamana wa sirikali wandiso tanabahi zena ikao mndru wafanyao, baadhwi yahao wandiso tanabahi, ba ngazirohao harimwa ye miyo yahao ya ukana ngelazimu wenge dingohi ristaghfiru. Ngelazimu wenge dingohi wandru wastaghfiru raha wandru, raha mndru yedja farudhwiwa haukana holiho ndao, alal hakika, wandiso tanabahi ya ukana ze ndrongoo ngizo ndziro, na apvo eka ngizo ndziro, ndo ndo ndo, kapvatsi ndrongoo ndziro ikao ilazimu mwanadamu Islamu yafanye, eka sa tanabahi, eka tsi ndo utorodjei pvo Mngu dju. Baadhwi ya Fatahu, député Fatahu mhuu wahe hedji, yashemeza nkodo mbaada ho shindoni sha Undroni yamba ukana ngelazimu wenge dingohi ye madhwamana wa daula wakentsi wafikirie ye maraiya, ye mhuu wahe ele kampuni la mawasiliano bwana Mladjao. Hapara ye ma ahlu Jamalul Leili ne ma ahlul Beiti, ma Abubakar bin Salim, wa karibu wa nduza mtrume, ili wadje walemba hindru hazila shila ikibala shahao haukana holiho ndaye, ye mahakama ya mtsoha ngapvo défaillance juridique, ye sirikali wao kwatsu amini ye mahakama, inde mana ikao wapara ye mazarifu wadje walemba hindru, hapvo ya ukana ngwadjuwa ukana ye mahakama kayatsi yahendeleha. Sha rurudi tsena rikaza ripvua ye mfidjana hupande wa Umara Mgomri mhuu wahe kampuni ya mafura, hatowa ho ulime wahahe hamba ukana ngelazimu wenge dingohi owa Komori wastaghfiru. Ngelazimu we madhwamana wa sirikali wastaghfiru, waesheleye izo wafanyao, waredjei pvo Mngu dju, ili wasahilishe ye maraiya haukana o ukweli ye nkodo iwatsoha, o ukweli zembi wafanyao ndo zasababisha ye ntsi ya Samapwani. Yapvo bila shaka tsi nde madhwamana wa sirikali bahi, sha ngapvo ye madhwamana wa siasa ikao ngwadjuma utrinana na djido, ngwadjuma hamilana ndrabo, ngwadjuma utsimbiliza. Haina mndru ngedjuma udjitayarisha ili yasindihe ye mwananya harimwa ye ngama no ili yabaki. Eka humsindiya hubaki, e udjo ka ufanya hazi we nando. Inde mana ikao ngarandzo ridjuzise ye makati yanu baadhwi ya esane itsi ya dakika 24 hunu Ulaya Farantsani, yapvo saa 5 ikoni pvo bishoni makati rizambao yanu, nde makati rambao yanu, itsi ya dakika 23 bila shaka. Upande wa Umara Mgomri, hamba ukana ngelazimu wenge dingohi wandru wastaghfiru, nge wakati yo Mwenyezi Mungu pvahe yadjwa uriyauni. Narishiliye Umara Mgomri. Bahati, watsongo ya mbokerie, yakala, kaumeza haraka ile ya mfungatse, ya mdohora, ya muheze olari, ili ya réparer ze moteur. Donc, jusqu'à 22 heures, nafikiri voilà. Parce que le toit, avant, il y a eu, jusqu'à 22 heures, ana makaya, a réparer moteur mdzima, she commandant haraya, kana udjo aredjeyi, kaka djashila yunda. Moteur mili, yo kawe, zone zadjiri, eza, ya mafura ya tsu sisi. Donc, kawe Afrika nzala zinari djeli zane ni, eze. Anu, mimi tujambo tsena constater. Iza, sio Wakomori na ndio wadziro, mndru yambe za kweli, katsandza kukaza neza kweli, sha yambaze ngapvo, wendru zo warenga wo kazi la neza kweli. Halafu, bon, hala ndo hali yo, apvo yo kufu. Au shirka. Mkawe lazima, furu mnyani wana ndo kwa ndo mwera libaye. Sa yo, emelidja yapvo, shahula shidjaka pvo hanyo dju, bwa, shire wa shitsi wontsi. Yapvo mavamba wo ndo ya tsongeza izo. Upande wa Omar Mgomri, ngelazimu wandru wastahafiru, ngelazimu Wakomori wastahafiru, haukana yezembi zitsimbwao pvo ntsi dju, ndo zilo sababu apvo nge iliyo ndzibwa ye maesha yaho Wakomori yatsohenda holiho Omar Mgomri. Ngaridjorenga wakati mshashi kabisa usiku wa leo wenu. Sha kabla ya redjandisa ompango wahatru hama ne kawaida, si urenga e antenne ripveshe ya mdada Biswali yadjikubali yapvo aramba Batchenko, ili yadjamue harumwa suala hama nda linu ngudjorongoa harumwa ompango wahatru mdada Biswali ngudjobuwa, ridje ripvehe ye antenne iho Marseille mwananyasi Sagafu. Ngudjobihanya, bila shaka ntonto ngudjopvehe dua, ili Mnyezi Mungu yariauni haukana kweli ye Komori yandiso ka ndziro harumwa suala hama nda linu. Ngaridjopveha ye antenne randzi nda iho Montreuil, mdada Biswalihi ngudjorongoa ye makati yanu. Ngaritsahao mdada Biswalihi haukana mkinisha haukana akaharipara harumwa ye nambari yahe ye fixe, ngarimredjezao ye antenne, ili pvahe yadjamue. Mdada Biswalihi, ngarimredjezao ye antenne. Mdada Biswalihi, wadjikubali paro mbaba Tchenko, salamu alaikum. Alaikum salam. Habari za masiku? Ndjema, samahani, mi tsi ndaye, mi mrombo djina. Naam, pvale kawaida, si unika mdada Biswalihi, ngaridjo urenga. Sha ngaredjezao ye antenne usoni mwa mdada Biswalihi, haukana kawaida, yende ukobuwa ompango. Ngamumtsaho mdada Biswalihi, ngendje nirenge telefoni yaho mwananyasi. Ngodjo risamihi dakika, ripveshe mdada Biswalihi ye antenne ili ridje. Wangalizi watukufu wa Facebook FM, ngamdjo risamihi. Ngamdjo risamihi haukana ngasina ye anda yaho ompango, yaukana mdada Biswalihi obuwa ompango, Sagafu habihanya, nge ntonto hadja hapvehe dua. Wakati ngaridjonika, baanda ya mdada Biswalihi ngaridjonika Wakomori womrongo. Almuhimu kakaridja parisa mdada Biswalihi makati yanu, ngaridjo redjeza ye mwananyasi ye antenne, hata mdada Biswalihi yadjo riwaswili. Mwananyasi mdada Biswalihi, katsi tayari ye makati yanu yapvo, ngaridjo redjeza ye antenne ritsahe mwananyasi Sagafu, ngaridjo tsahe mwananyasi Sagafu, rimnike antenne ye makati yanu, wakati iyo, ridje rinike Wakomori omrongo. Ye mwananyasi Sagafu hama kadjaroha harumwa ye mnangaya, yapvo, hantru wananyasi wadjo dorangariya ho ndziani, uliho mkinisha wakana ngwao opvondze, ngaridjo redjeza ye mwananyasi rakadasi naye pvanu ye antenne, hantru wananyasi wadjo uriwaswili, ngaridjo pvehe antenne ho Montreuil wadjau, ye mwananyasi Swahili, mwananyasi uripara, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Na habari za masiku? Ndjema, yapvo nganyi ndjema. Ngasi ndasi na ndopvi kwezi? Nganyi ndanyi na Jedi. Mwananyasi na Jedi, randzi nda hunu Ulaya bila shaka, suala ikao leo ngaridjuzisao. E Komori hama iremwa zindru. Ngaridjo djuwa rambe ukana e Komori ile maudit, ngaridjo djuwa regarder espoir. Mwananyasi na Jedi, zingare antenne, e mwananyasi mdada Biswalihi, zingare antenne utsishiliye, hauka e mwananyasi mdada Biswalihi tsoyi nguriparo, yapvo ngaridjo mnika ye antenne. Mwananyasi mdru Biswalihi, wadjikubali uparo mbaba Tchenko. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Habari za masihu? Salama, salama, alhamdulillahi rabbil alamin. Mdru Biswalihi, wadjikubali uparo mbaba Tchenko, randzi nda iho montreux, iho usiku wa leo inu randza ridjuzise suala si wa Komori. Hama e Komori iremwa zindru. E Komori iremwa zindru, o wa Komori wado wamba ukana hari e Komori ireme pvayi. Ngaridjo djuwa rambia ukana e Komori iremwa zindru. Ngaridjo djuwa ri garder espoir. Ngapvo twamaya ya e Komori ya maudu hula wana nizo riwonao. Eka leo, e madhwamana wa daula waendesao ye yezi makati yanu, wahisa wandiso kubali ya ukana nge lazimu wo ristafiru. De quel péché wa Komori wafanya, harumwa e maesha yahe ntsi, hata lazimu ritsahe istighfara? Eba pvanu wanu, walio harumwa yezi. Ngwandzo wa e maranya watsahe istighfara, hau wo ndo lazimu watsahe istighfara? Eba pvanu zembi zidjiriyo harumwa entsi, owazidjirisao nde maranya, au ndo walo ne yezi? E jukumu ngiyo yamba. Mdru Biswalihi, wadjikubali uparo mbaba Tchenko, holiho Umara Mgomri, hamba ukana pvanu Mnyezi Mungu ngurerele balahe, haukana karitsu stahafiru, e mabanga omendji, mndru ambwe za kweli katsukubali, sha ngukubali za ndrabo. Eze ndrabo, ndeze complot ikao, ye sirikali ngwahezizao, o wandru walo kinyume ne yezi, ili wawafunge, ili wawadhulumu, ili wawauwe, au ze ndrabo, ndizo e opposition ikao, ndo wambao ya ukana ngwarendao nayi, hau ngwambao ukana e sirikali ngendo nayi. E mbuda Mnyezi Mungu aremao, e sibabu ndo, mdru Biswalihi wadjikubali uparo mbaba Tchenko, ngawana omrongo. Marahaba mendji, mwana Badrudini, ni suala linu, suala muhimu halisi. Sha, handani ngamdjorenga ezidjiri opvo ntsi dju, nizirihe owandru ikao ngwelewao, ngwaona akili, ngwaona ilmu, wanikiwa, wasomo, Mnyezi Mungu hawabulia, hapvoko, hakahandza wasome, hawanika ilmu, ili idjekeye shifaula lahatru. Owandru wao ngamwatarakini, hauka makati rala nayo hudja, yaheze yezi zapvira. Sha, ne shao shahao hapvoko waka ushitsaha. Hauka waka udjua ukaya mi mndru nasoma, mi mkufundi nasoma, ngamina shao shahangu, ngamina pvahanu ikao, yentsi ngedjo nihutadjia, au wandru warumao yentsi ngwadjo nihutadjia. Yawo leo pvafu, hauka mndru mwendza sheo ngudjitsengelezo, hasibabu namna nyindrwadjine ikao, katsi hifadhwi sheo shahahe, kadhalika ndrongoo za ilmu. Apvo nge apvo, o maulama wa dini ndo wandru waka ulazimu wekeze, ye yezi ikao ngerumao. Ndo wandru waka ulazimu waone, uka yentsi ngerorao. Uka yentsi ketsurumilwa dini, ketsurumilwa usilamu, ketsurumilwa imani, ketsurumilwa unanya, ketsurumilwa uzalihaniho, yoyo ntsi pia uwo silamu, ze ndrongoo zo kazitsurumishiha. E mafundi wa dini ka ulazimu washemeze, kwadjashemeza. Wadaza yentsi nyamisa, isa inyamisa, isa tsihi, isa tsihi wa mla gugugu. Haukaya ezi trendwa zidjiriyo, o wakati rilo nuwo unu, karitsu ani, nuwo kaya kapvatsi dhwamana ulo na imani, kodjo hamba, woyi yarenge ntsi yatru ha nvu ye imani lawa, hauka wadjuwa ukaya, eshiriri ndawo ye maudu yahatru, awelewo yahatru ndro pvanu, eshiriri ndawo ndrongoo ndziro, hauka ngarilindwao ni mahakama ikao ngadjoka madziro, hauka mahakama ya mndru hitswa, mahakama ya mndru ya widzi, ya urara ze mali zahe yontsi, mahakama ya ufunga ndru bure, mahakama ya zina, ze ndrongoo izo wesa wazirenge, wazitiye mo harumwa eze ndrongoo zaho, ukaya yo nde haki rilindao, apvo nge wo kwatsina fikira, isho ndo ukaya, ngwaenshio pvanu wafanye izo wandzao hata wa Ulaya, au hata wakati wadjo tolwa harumwa yezi, apvo nge nde mana nwamba uka mwana Badrudini, yentsi ketsurumani imani, o wandru wanu, wahisa, nami ngamwambio uka kwatsina mredjei dingoni, o wandru wanu. Apvo nge mimi, iyo nde ele akili yangu, inipvesao, enamna yentsi ya waswili, hauka, ika mlazimu, ike makufundi wahatru, e maulama wa dini, o wazee wahe midji yahatru wadjoka waka aswili, ike waonana, warongoleya yentsi, warosha yentsi, warosha wandru ikao warenge ntsi yahatru ha nvuyu, ili riwone, ili yentsi yahatru iredjei ye imani, ili yentsi yahatru iredjei ye dini, ze ndrongoo izo mafundi wa dini wanyamisa, wadungu ye sirikali, zembi warendao, izo ndizo pvao warendao, hautsaha faida za kinafsia, mwanama Badrudini. Izo rutso yelewa mwananyasi mdada Biswalihi, wadjikubali upara maba Chenko, izo rutso shindo zielewa, dawala madhwamana wa sirikali, madhwamana wa siasa, hama wandiso djusa she hitswa, e makati yanu, wao hawao, wandiso elewa ze défaillance, ani, zilio harumwa yentsi, zilio harumwa ye sirikali. Hama hana mndru ngwandzo yatrawe responsabilité yahe, eka leo hunu dhwamana wa daula, wa shirika, hapara mafundi, mazarifu wadjo wasome hitima. Eka leo nguono dhwamana wa daula, wa shirika la daula, ngwambe ukana nge bidiyo, owakomori mstaafiru, ba eze mbi zinu hundra harumwa le shirika langu linu, bese, ndapvo mtso staafiru. Eka leo nguono dhwamana wa daula, ngwendo hole oshindoni, hende hashemeza ukana, asha, ye bengi yo ndziro. Eka leo nguono dhwamana wa daula, ngwambo ya ukana, tsibubulwa hata esho shinshindi. Ye pvanu, ye Komori rende, pvanu ye Komori remwa zindru. Ye pvanu, ngaridjodjuwa rikane twamaya, ngapvo twamaya ya maudu ya entsi yahatru, mkomori ngudjodjuwa kana espoir ya ukana, un jour ou l'autre, ngudjoka uyenshi dja mwanadamu, hau pvanu basi, rihisa, ridungana ne zindru, ne ze dua, ngarendao. Mdada Biswalihi, wadjikubali upara maba Chenko. Haina, mwanama Badrudini, e kiislamu, haina mndru yarenga mwalimu, yadje yasome hitima, e mwalimu ye umuzisa, esha tsonga yasome hitima ila. Ba heka haundruka e hitima ila, ke e mndru ola ketsu somwe heli ya lazimu, yapvo e mwalimu ye mwambiyo kano, tsina udjo soma hitima inu. Eka haundruka hitima ila ngasoma baina ya wandru waili wamanao, e mwalimu ola, e wadjibu, ndo ulazimu ya wafanye suluhu. Rangu yawone eka ngudjo shinda wafanyise suluhu. Eka mbe ndru yahibwa, nge lazimu ye mwalimu yauzise, eka ye mndru yahibe mbe ndru ila katsudjilihana, ye ukubali usome hitima, nguyabainishe ye mndru ola. Sha tsi kiruka mwanama Badrudini. Owalimu warengwa wadje wasome hitima ila. Wakati ka wo walimu wayenshi Komori, wayenshio na telefoni, waonao ezidjiriyo pvo ntsi djuyu, waonao e mndru yawarenga yadje yasome hitima iyo. Uka leo, ngurengo milioni, 20 millions, au 30 millions, iyo ke iyo ngiyo sawa na mndru ya ngwa fili, yambidi ya fili, yakaenda yauze zili zitsanu. Mdada Biswalihi, mdada Biswalihi, pvo waswili harumwa le suala ilo, pvo waswili harumwa le suala ilo, walimu waparwa wakosoma hitima, wauzisa e mudiru jimla wahe le shirika ya ukana, e hitima inu ngarisomao, haina mndru yadhulumu le shirika, au nde ambwa haunguwa legwe. Ye mudiru bila shaka, hamba ukana, nde yaunguwa legwe hondziani, sha tsi nde yadhulumu le shirika. Mdada Biswalihi, suala hama nda yale undjo kahwelewa dje, rinike windji wa maelezo, harumwa suala hama nda inu. Mwananyasi mdada Biswalihi. Mwanama Badrudini, eka le suala lidjaye namna inu. Zingari antenne, mwananyasi aripara Mayotte, zingari antenne. Endelea mdada Biswalihi. Eka le suala lidjaye namna iyo. Naam. Uka e mudiri wahe le shirika linu, hasundjuusa 30 millions, yairenga yaye hantsa koti. Hasundjuusa 20 millions, yazitria harumwa e konti yahahe. Hasundjuusa 40 millions, yazirenga yanika famiyi yahahe. Hasundjuusa djau yarenga yahula, yafanya msafara yene mdrumshe no wana. Ya mali yadjuwa ukaya iya haramu. Uka mali inu, kayidjala nifanye ze ndrongoo izo. Apvo tsikiri ukaya ye hitima iyo, ngedjo kahenda yapvapvatsa itsahe mndru ya ngwambili ya gwe ya izara zitsanu. Iretsi ye directeur wa, iretsi ye dhwamana wahe le shirika ilo. Izo ndrabo, izo ndrabo. E hitima ikamsoma, na besho yo tsi nde maneno ya nunia, sha imaneno yo wakomori wakanunia. Be na mndru yangamiza le shirika lila, yo ndo maneno ya huka, ila haki yahatru si wakomori, hauka si nde ritowa ze mali, apvo nge wali warenge mndru yadje wasome hitima, hasibabu ndo mdhulumisho wa yele shirika, pvatsu rininiya si wenyi le shirika, nga Mnyezi Mungu na djaliye ni pvanu pvenda ze mali zahatru, Mnyezi Mungu yazipvenuwe, ha udjiro, haukaya, karitsi radhi ya ze mali zahatru zangamiyao, hauka, ze mali zila tsi za mladjao. Zila zatru si wakomori. Apvo nge waliyo harisaidia, harenge walimu wala, wadje wasome hitima, rinuniya, ho dhulumifu wahe le shirika lila, ho dhulumifu wahe ze mali za wakomori, apvo nge apvo apvaha Mnyezi Mungu djena ya swali. Mwanama Badrudini, apvo he mashirika yontsi piya, pvale hitima ila, ile kahenda harumwa mashirika yontsi piya, yende harumwa sirikali yontsi piya, hauka, ila shirika la daula, no mali izo ngazendao mahala hwindji, ha kidhulma, apvo ngapvo hitima ila, ngedjo pvesa. Na si ngaromba Mwenyezi Mungu irese, irisaidie si wa Komori. Mwana wa Badrudini, eka ndo wangalia za ndrongoo za pvapvanu pia. E madhwamana wa kisiasa, ngapvo janibu, ikao ngarionao, ikao pvo sonyero nda wapvo ngaridjo uyamba. Hukana zila ridi ngo hamba uka riwono opposition, yaho wazee wahao, wakaniwo pvanu, basi eka ndrongoo ziwaswili daraja yinu, wo mshemeza ha udzima uka, pvo kapvana veri, kapvana bula, kapvana mranda, kapvana paso, wo mshemeza ha udzima uka, na isi ha ndziani be Komori ngedhulumihao. Dje leo, rilo na parti politique, zilo na madhwamana, uka ngwazendesao, pvatsu parti nga ndzima wakubaliana uka leo naridzube, ho ndziani, leo naripare maraiya, ridje riwambie ezi djiro pvo ntsi dju pvanu, warisaidie, au risaidilana, uka Komori yatru sontsi pia sha ngiyo ne malvitre. Apvo nge apvo taku ke malvitre wanu, kwatsu siffler, mahususu ne madhwamana wa kisiasa wahe lesiwa la Ngazidja, walo madhwamana waheze parti. Watsahao we, sha zingirishi ni shikala ni wana Komori wangamie, hata rasili la 2024, ili wandze wende makandida. Wandru wangari wadjuwao, na si ngaridjo wavumbua pvo usoni renda uyapvo, mwana wa Badrudini. Sha, e Komori ngiyo hule, e Komori ngiyo hule, mwana wa Badrudini, apvo nge, na toka apvo Mngu djuu, be Komori ngiyo hule, holiho wana wa Komori walo pvo ntsi djuu, ngwa uwahara, haukaya, hufa kazendjeza mwana wa Badrudini. Marahaba, hufa kazendjeza. Marahaba mendji mwananyasi mdada Biswaliyo, ashukuru paro mbaba Tchenku, ngaridjo huredjei harumwa ye makati yadjao. Uliyo rikana mwananyasi yaka zingari antenne kabla ya mbaba Tchenku. Ngarihunika omrongoo endelea, mwananyasi waka zingari antenne kabla ya mbaba Tchenku. Ngodjo djamua ye fikira yaho, ngeridje renge mwananyasi ikao nge harumwa lesiwa la Maore, ye makati yanu, hazingari antenne. Mwananyasi ngasi ndasi nawe. Salamu alaikum. Alaikum salam. Yendelea ngawo na mrongoo. Izo nakandza nizambe zahusu ye madhwamana wedzi wao warenga yezi ya entsi hatru waende soki tovo adabu. Heza mbapvi ledji? Iyo, izo nakandza nizambe uhusu ye madhwamana wadjitamkao ukana riredjei wo Mngu djuu. Naam. Iyo tsi leo tsi ndapvo walazimu wazambe. Naam. Haukaya, honikiwa yezi 2016, wanikiwa ha mswahafu waliamini. Wadja wamba uka wa mswahafu, tsi ndo wandza wa mswahafu, woko na valizi, woko na konti, waibwa nasi, warengese mali wende zao. Leo pvo wahadja, ledjuwa lendo lahatswe, nda wandzo kengweshelao Mngu. Tutsidjihadaye, nda Azali wo waye waye, harambiyo ukana, hata wadjoka hondre mashinwa wahondre dja ngudjo harisi. Belu, hadja hamba ukana, yeka ri wo mndru ngadjoka urenda, ridjoka uhara no ndo mwindi. Ya umara Mngu mndru leo ka hadja hamba uka, woyi, narikero Mngu djuu, izo tsi ndrongoo, izo tsi ndrongoo. Akuna kayo ndiye lazimu, kana rambula kana kullu bani Adamu al-khatta'i, wa khairul khatta'i at-tawwabin. Wanadamu pia makosa maruvu, sheka iri harumwa ya kosa, ndiya tsaha tauba. Ketsi wakati ngedi ngohi. Naam. Pvanu ila tsi tauba, hauke tauba, iyo ibidi watrawe. Au wadjikomeo ka kweli warendo nayi ibidi watrawe. Sha mndru karende nayi, mndru kende banini, ya wambo ka mndru kende banini, mndru antsho madhambi, yardi ya bako pisti. Iyo tsi nde tauba. E tauba mndru uroho banini henza. Ngerdjo, wa Komori ngodjo djuwa kana twamaya, ne maudu ya hentsi, yani ngapvo twamaya, hau pvanu Komori sa ire mwa zindru, bahi, yani, Mwenyezi Mungu ngudjo tso djuka uri hafadhwi waye. Kawatsi twamaya, mana wa Komori wamba ukana, eko watrende wa pvamfupvi, owadunga wa ulelesa. Marahaba mendji, mwananyasi, Mwenyezi Mungu ngudjo ridjaanliya, yaripve imani shindji, yaripve taufiki ndjema, yauniye ntsi yahatru haukana, ezo ndrongoo katsi nyangu, ngaridjeyo, ndasi na mwananyasi kawa uka Mayotte, ndasi na ye makati yanu. Mwananyasi uri para nzida yo Mayotte, salamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum salam, habari za masihu, wasi ndasi na ndo vikwezi. Le Grand Mao Zivandani kwezi. Le Grand Mao Zivandani, na nzida yo Mayotte. Ngawo na mrongoo, e Komori ire mwa zindru, au ngapvo twamaya? E Komori kedja ire mwa zindru, na katsina twamaya. Naam, endelea. Wala sipara mbali si yapvo. Wanadamu wendji wanoneka mdjinga. Na ika kweli ngarandzo dalawe, Komori pvatse solution. Na tseho wandru wapvo, rwakwe mashishiyo, hau ritse ndzima rimtse Mngu. Hai, shapvo. Tsi nde namna iyo, yo appel à la haine. Yo appel à la haine. Yo appel à la haine. Yo tsi ndiyo rilio. Ngwambo kapvatsi solution ndo djina wakati ndiyo. Kapvatsi, ikana hendo ko solution. Angalo wole raze kumrambisha hata na leo. Raze kumrambisha hata na leo. Hene ndziya ilo yapvo ndiyo. Hene sirikali ilo yapvo. Yapvo ngaritsotuka, pvanu, wade undjiya, hauka pvanu hata si mashababi, hani ya henda nika dhwamana za daula, ani ngutso renda nayi, rahana ola, hale ruda mbe madinosaure. Pvala dinosaure wadole nyama, uhantse ziba. Sha pvasa inu, ye madjaleo si mashababi, ngarilawo nyama tsena ani ritafunya ye ziba, mwambo yapvo ngapvo tomaya. Mwanama, ile mana hambo kale dala ndilo, ndila hangu. Ha? Na tsotsa waziri mdzima. Na tsotsa waziri mdzima, rimrégler, basi apvo bahi. Wa kwa rasuli, karenge waziri mdzima. Ha? Rimngo mhono, habo mngo, habo ne shishiyo. Mawaziri ngo yapvo leo, e wala waka mawaziri djana, wali opposition leo. O wali tsi ndo uwo. Owade nuwo, emana mbo kaya, apva pvasa inu, ngasi opposition kati wa yenu. Ngarangaliyao, owaliyo apvasa tsongele dalao. Marahaba mendji, marahaba mendji mwananyasi Swahili, evo aripara, ngarodjo redza ya ntrenda zida iho Montreuil wadjau, rinike mze wahatru Mohamed Swahili, randzida iho Montreuil, ngudjo djamuwa djumwa izo ikao mdada Bi Swalihi yazikaza, ngarodjo redza ya ntreni iho Montreuil makati yanu. Allô. Mama, mze wahatru mwananyasi Mohamed Swahili, salamu alaikum. Wa alaikum salam, kwezi. Na habari za masihu? Salama, ewe mbaba Kizo. Ritamani leo, ritamani leo Facebook FM runike omrongoo, randzida iho Montreuil, baanda ya mdada Bi Swalihi, yadjikubali ya paro mbaba Chenko, ya buhuwa, yapvo bila shaka ngudjo djuwa udjo bihanye, nge tonto yadje, ya pvahe dua. Mwananyasi Mohamed Swahili. Ye Komori iremwa zindru, hulawana nizo wa Komori wambao. Ye Komori iremwa zindru, au ngaridjo djuwa rikane twamaya. E madhwamana wandesa ntsi hatru makati yanu, wahensa wandiso redjeyi. Ya ukana, ye nkodo iwatsoha, kapvatsi mahakama, eze ndrongoo ngizo ndziro, apvo nge bese zembi zilo pvo ntsi dju, hari ndeza tsongeza. Ye ntsi yendo nayi hulawana na Umara Mngu wa mri. Nge lazimu wandru wastaghfiru, ba inu mbuda, owa Komori waremwao. E ngarastaghfiru yo, e madhambi owa Komori wayafanyao, hata remwa mbuda hindrini. E ba pvanu, e maraya ndo wafanyao e madhambi, au nde sirikali. E ba mnu e madhambi yavumbulwao, nde yao madhwamana sirikali wafanyao, au nde ya maraya. Mwananyasi Mohamed Swahili. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nge lazimu mwishiye ndro nyi wandru mnishiliyao. Naam. Hauka ye namna Komori iliyo. Naam. Ngiyo hama nde namna ikao itsililwa ngendao. Naam. Sha, mwananya Badrudini. Naam, ngarushiliya kozi. Udhwamana wa mndru mme yatawaliya ntsi. Naam. Ihana ndrongoo nne. Mndru mme nde ulimono waha. Naam. Mndru mme nde djilo wa utabu. Mndru mme nde mwandza sitara. Mndru mme nde mwandza ndrusha bonde. E namna ikao le Komori iliyo, ketsina mori pvaza nguo. Ketsina mori na tabu. Ketsina ndrusha bonde. Randzi Komori yenda hata yisa mafura. Pvatsiyo mafura. Yamba uka kapvatsi gashi, kapvatsi gazuwali. E meli idja hata ho bandarini rudefe ife ze moteri. Naam. Apvo ketsi ne ndrusha bondeni. Ne ndrusha bondeni, iyo nde ayo mapesa, hale kapvadjado kama pvosho. Sha eni ya mngari yaliye taho toni mwele bonde ka hapva mbangu. Apvo ngarone ho wazi. Iho tsupvendza, wahatru siri wa rido manga, ukara nze Komori ke Komori. Sha Wakomori watsashiyao, ngwaona roho mbi, ni watru bumba baba, wa mwana Badrudini. Endelea. Iyo handa. Ngamze ado, Taweni yamba mze Mohamed Omari. Halafu hamba hindri, hadja no beti wahahe hamba hindri. Uka kama mbanayi, ndenda nayi, ya doli na maya. Sha mndru kaka mwamba ndo mrendano ya ndo djitiza twamaa. E Komori tsi djiha twamaa ya. Ha tafsiri? Hafa karende, juzi tsi wono. Tsola mmono nende shindo ni hulende ha habili. Ukaya kila nyama, riarishiwi. Député Fatah. Djiha twamaa ya. Naam. Bo mwana baba Nurdini. Endelea. Hakika, enamna Komori iliyo, ngarono hasi wandru rilo pvondze. Haya, kapvatsi ndrongo ndziro hunu duniani, hama mndru yedje, yedjonela nayi, no djeshila nayi. Naam. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mwananyasi Mohamed Swahiri, suala dzima, Mohamed Swahiri. Eka leo madhwamana wa daula wao, ndo washemezao, eka leo madhwamana wa daula, ngapvo mahakama, harumwa yontsi. Dhwamana wa daula ngufanyo nayi, hau shirika la daula ngalendeswao nayi, e mahakama katsufanya hazi yahayo. Sha ngaredjeyi iyo ndera tsahe mazarifu, uwo tsi ndawe Mohamed Swahiri, wapvo hemba place yaho, hau wapvo hemna mbe waho, hau wapvo haze mali zaho, wambe ukana ngamredjeyi nde nasome dua, Mwenyezi Mungu yaniwaniye, pvo ntsona waniwaniya hunu. Sha iyo nde daula. Ngapvo ma avocat wa daula, walipvwa ne daula haina mwezi, haina dawa ya daula yendo mahakama waishindaniye. Eka leo dhwamana wa daula, hadja ngwambo ya ukana, naristaghfiru, ba zinu nde zembi rendao, nde mana ye meli yafo baharini. Nde mana e shahula shadja tawa hanywa dju, shatawa. Sha katsudjira nde konti ya ukana, enge pvala haka hafikiriliya yentsi, hafikiriliya twamaya, ya ankiba, hauramba ukana isho mndru ko ula maulu shoko bondeni leo, shoko mfukoni leo. Eba iyo eka rasula madaraja mandiyo, ye Komori ngapvo twamaa maudu, owa Komori ngwadjo djoka za itswari mwandru wanu, ebo wadjao, owakaya. Yaani, mwananyasi Mohamed Swahiri, releze ndro, ili ritsahe shawiri harumwa suala hama ndalinu, haukana, wangazidja ukana nyi nde mwahamba ye mfa leo tsi nde mfa maudu. Ngaona mrongo, mwananyasi Mohamed Swahiri. Mwana baba Nurdini kayiri ubuwe mashesho wishe ndo, nano wanishiliyao nda weshero. Endelea. Pvanu esha tsongeza pvatso mahakama. Unu ndjidjimiliyo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngapvo aya ikao iha Suratul An'am, wola bo mwana baba Nurdini. Ikao Suratul An'am handisa, الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. Naam. Haizo, ngapvo kifu ikao, ngodjo buwo nkade wa handani, wa pvili, wa raru, ngwendo wa bane, le kifu ilo ngilo yapvo, mwana baba Nurdini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamba, uone mimi djidjimiliya. Hamba hindri, hamba, وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو. ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. Ngamlisa siri Kingazidja. Endelea. Bado wanadamu wadjo hushinda welewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamba hindri. Hamba, وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو. Kapvatsi mndru udjuwezo na zihuluku. إلا هو, bali mimi Mwenyezi Mungu. ويعلم ما في البر والبحر. Kapvatsi mndru udjuwezo lo baharini ra dume rashe. ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها. Na kapvatsi mwanadamu udjuwezo ndo fanyama إلا يعلمها. Bali mimi Mwenyezi Mungu. ولا حبة في ظلمات الأرض. Ani kapvatsi mwanadamu udjuweza saiza emiri za buriha za tabota. ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. Kapvatsi mndru udjuwo owahafa, kapvatsi udjuwo wanana wo, kapvatsi udjuwo eswakeme, osiku idjo hudja. Illa E Komori ireme rayi. Wana mama Nuruddin. Ye solution hindri? Harumwa suala madalino, ewa, ukana ngarona hama, rowa kaya, rowa hadja, hata udjoka hudja maka basi twamaya. Eba pvanu, e solution hindri? E solution, ilo pvanu, kayiri Azali Assoumani, yangaliye yatsahe wandru wendze rumbi wahe Komori. Bo wandru wanu kwatsi mwafaka naye, kwatsi mwafaka nasi. Iyo nde mana Komori yarema ba. Mwana Babaduru. O mana Komori yarema. Ireme zéro. Haukaya ngapvo, ngamdjo hamba hadisi bo mwana Mabadurudini. Mbaya Tambwe, harende hamnu mdru hazi. Baada huya mhakantsi kwamba ni haswali lanswiri, hadja pvanu kwa ilomba wonda bashanga tengo. Sha pvo paranda ngani. Hakantsi pvala. Pvadja watoto wayili pvala ngwatsahu hawo wedjisa ngapva. Pvaka shemedji wa Mbaye Tambwe yadwa mwendo mbara. Hadja pvale ndo dumizo watoto wala. Bo mwana Mabadurudini. Endelea. Mbaye Tambwe hakauha hangaliya. Hamba shemedji wayo kaya, mbara ngwendo horiyaza, noye ntsi inu, yona wandru, yona milima, yona matso, yona ndziya zosheuha. Hakausa watoto, hamba watoto ngamnanganao zilele, no tsika mri wangaya nyunyi zili. Tsika mri wangaya nyunyi zili. Tsika na surwa ya ziranguha. Tsidja mduhazi, tsidja shiyengo. Intsi nde namna rafikiri Komori, randzi yarenga indépendance tona maha 43. Naam. Ikao, isiswa ngamani ikao, vraiment, ketsi nyangu. Hasibabu iri, pvono tawa zindru, pveta wa hindru. Sha, kapvadjatso, ane e Komori kadjatso, wangu hawa katodzima. Kapvatsi mafura. Kapvatsi Marahaba mendji. Marahaba mendji. Kapvatsi shilio. Marahaba. Ngarono haya si wandru lomo dje. Marahaba mendji mwananyasi Mohamed Swahili, randzi ndayiho Montreuil, pvo wadjamuwa ha ule na uradji, djuma izo ikao ndo fikiriyo. Ngaridjo renge antenne rinike mwananyasi mdru wadjina, sha kabliya redja nike mwananyasi umrongoo, ngaridjo shahidiziza wandru ikao ndo wakoridunga hau waridungao, randzi wakodjiviwa no mpango, randzi na kwao kwadjiviwa. Rimwambiyeni ukana ye politique yahe Facebook FM, rikantsi he namna yinu, hena mndru nge ahaku ya udjamuwa djuma izo ikao ndo yaono maslaha ha mastehi yahe matangazo na ustehi izo ikao ndo rambao, hena mndru udjo nda kinyume ne politique iyo, reka ha mandzishi, reka ha makalima, Facebook FM wadjoka obligé warumiye ze sanctions, hau rambe ze amri zahe Facebook FM, djuma emndru ikao ngudjo nda kinyume, hau djoka handza yabaliye bangano lahe na mndru fulani, wadje harumwa ze média zahatru, ngaridjoka obligé rumiye, haukana ngarimwambiyani ukana, razini rambao, rizo mwambao, rizo mwandzihao, rizo risomao, ngarizidungao. Yapvo hena mndru wono ya ukana inu chaîne ya kilaba, wanu ma journaliste malaba, wanu wandru warongoa wanu malaba, kayiri besende yatsahe ye chaîne yaho wendza ze ankili, ma journaliste wendza ze ankili, o warongoao wendza ze ankili, ili yadjo angaliya, sha pvo kena ulazimu yabakishe harumwa wandru wa malaba na chaîne za kilaba, ili pvahe yatsidjoka daba, hauka ngudjo ya ukana si le sage se mélange avec le sage, yapvo yo djao, mais si le fou se mélange avec le fou, c'est la catastrophe. Yapvo, pour éviter la catastrophe, yapvo nge lazimu watsidje wa mélange ha, ndawo no wamba ukana, wanika ufikira zito zahao. Haina mndru djo nda kinyume ngaridjo rumiye politique, Ili rimziye, izo nde zahundra ye mwananyasi Ali Said, huliho ngwambo ya ukana inu chaîne ya kilaba, ma journaliste malaba, na warongoa malaba, rika obligé rimrumiliye ya ukana ketsu lazimu ritsanganye ndasi na mndru mwendza ankili, ha ukana mndru mwendza ankili kado kadaina malaba, ili yatsidjo kadaba. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mwananyasi Mwadila Bwanki, ngaona mrongo, le Comores le maudit. Ngapvo twamaya yahe ntsi, ngaritsudjuwa rikane twamaya, eke madhwamana, wandiso redjeyi, yapvo, owatiti waredjeyi, harumwa ze hitima, na ristafiru, babese, zinu nde zembi zidjiriyo harumwa ye ntsi nde mana ye maesha ye ntsi yatsuhenda, hwelewa dje suala mandilo mwananyasi Mwadila Bwanki. Mwanama Badru, ngapvo twamaya ntsudja dans 40 ans, ntsudja dans 30 ans, ntsudja dans 20 ans, sha wanu walio karitsina twamaya. Sha, owadjao. E mdjelezo. Era isi wa mwando ya kume Centrafrique. Yo amba David Dacko. Wo c'est un patriote, Mngu ngudjo mrehemu, heze ndjema yafanya, wo haulwa harumwa ntsi nda avion ya Mfarantsa. E yadunga yapvo, yamba Jean Bedel Bokassa. Ilo traître lahe Mfarantsa. Hadungwa ni André Kolingba, wo traître wahe Mfarantsa. Yapvo ngamandzo nambe ukana, pvanu zinu génération, pvanu kala kulli hali. Pvanu kwanatsoka namna inu hata dunia hisa ala kulli hali, bo Badru. Naam, naam. Ewane, ewatsanu yamba Ange Félix Patassé. Ilo traître lahe Mfarantsa. Ewa randaru François Bozizé, ilo traître lahe Mfarantsa. Ewa fukare yamba Michel Djotodia, ilo traître lahe Mfarantsa. Ewa nane yamba Faustin Archange Touadéra, wo nde urume Centrafrique apvasa. Uwo apvasa, no, wazema hayi, randzi 1960, marais na wavumbwa yapvo, randzi 1960 hata ngasi 2021, no, rais wanu kwadjaka uhisi ka uwo, udjoka udjadjia fanye zile Centrafrique ke tuna ila, même si ngwana problème lelo wakozwa embargo, sha ngwadjuwe mana ya embargo ya imposewa, kwatsudja uhuze diama yahawo, mana ngwana diama, no wanu ngwadjuwe mana ya diama ya imposewa. Yapvo, bo mwanama Badru izo nandzo nambe, na kama ngamdungo mbapvo mpango pvanu, ngapvandru watsungo, ngambo kane Komori hisa twamaya, no, bo Badru. Na, eka wamba hisa twamaya, mwananyasi la Bwanki, yo façon de parler, sha ndizo wandru waenshiyo, haukana randzi djana, hata udja leo, ba hata wala mashababi, si madja leo rambwa ukana ne twamaya maudu, hama ngasi wadziro, rahana wala radomba madinosaure, e madinosaure, wadola e nyama, wohantse ziba. Apvo nge, o watoto, odja orenge ziba, odo zingana nele giri. Sha hama apvasi madja leo mwananyasi la Bwanki, yeka rikubaliana. Mndru ngono hama, ngwalayo nyama, alitsena watrafunya e ziba, haukana, si ma jeunes. Wa maha 35, handa maha 40, maha 45, wandru wahibao hawindji, rahana madinosaure. Ani, wao, ani kwatsu hésiter. Mwananyasi Mwadila Bwanki, eto mama udungio dawu yahe ntsi. Eka ramba ukana shirika la daula lahibiwa, hau langamiziwa, ka e mahakama katsufanya hazi ya sanctionner randzi directeur hata wandru wakaya, rais wa daula katsuranga sanction. Sha ngaramba ukana ngariparao mazarifu, ridje risome hitima. Karitsusoma hitima, ye mndru yahiba, yadhulumu le shirika, sha hari ndo wanguwao magwe ho pareni. Na pvala ngowono, ezidjiri harumwa le shirika. Eka leo, dhwamana wa shirika la daula, ngwambo ya ukana, na ristafiru Mnyezi Mungu, ba pvanu, ezirihundrao zinu, Mnyezi Mungu remo mbuda, hizo, rifanyao, eze mbi rifanyao. Ani, ngudjo kahelewa dje, Mwadila Bwanki, eto mangio daho. Pvanu mwanama Badru, pvanu ya mwando harumwa ntsi yahatru, si mna ntsi mtiti, nous sommes un pays insulaire, si mna ntsi mtiti. O umasikini nguwo mwindji, ngapvo corruption nyindji, imana baka ngapvo hazi, ngapvo hazi yabidi ifanyiwa, ilo très, très important, parce que corruption ngiyo nyindji, heli yenda yasoma ya hadja, surtout la si ma jeunes, mana urenge mfano wa 35 ans jusqu'à 40 ans. Uka, ngapvo au niveau yahe ma jeunes, ma jeunes ngwarohorwao hakuu, c'est-à-dire wala kwabidi washinde wa respecter la misomo yahawo nizo wasoma pvondze, wadje wake twamaya, urike twamaya shinda rudjuse ntsi yahatru. Mndru ngodo accepter, ya ukana mathalani, mi mndru nafanya ndrongo za finance, mi mndru nafanya ndrongo za hydrocarbures, tsende tsikubali, tsi accepter, watsinika ndrongo za mahakama, na pvala tsantsudja mangapi pvanu ndapvi. Ngono, hautsaha ni attraper zila cahier na zila collage na handicap yo ngiyo yapvo. Ani, c'est-à-dire que, au niveau yahe jeunesse, kapvatsi réflexion, ani, ntsitswamba pia, ntsina, quand même, Mnyezi Mungu katsatodjomba peuple, apvanu harumwa ulimengu pia, Mnyezi Mungu katsatodjomba wanadamu pia tsoka sawa, no, ngapvo wayi, ngapvo wayi, ngapvo wema, Mnyezi Mungu wamumbe pvo na mndro, wanu wanadamu pia tsomba ni Mnyezi Mungu. Bien sûr, warenda ne ngwadjo na mndroni, warenda no ngwadjo na mbepvoni, yo ndeli Mnyezi Mungu yaumbe dunia. Ngono, halafu wanadamu wala wandru ikao bidi waelewe uka, pvanu domaine inu ndjafanya. Ngono, Ibidi nitsi accepte uka, ani, beka nazingare la créneau ndunge la domaine yahangu nafanya sha, ani iyo, au niveau yahe, wana ma citoyens wandru ka wende wasonga à l'extérieur wadja, kwatsina fikira hama ndiyo, sha, ntsitswamba pia, ntsitswamba pia, besa wanu ngwadjo na tsamba 70%, she 30%, Mwananyasi la banki, ngokubali ukana entsi yatru ina défaillance juridique, eka leo, ze sociétés za daula, ikao ye daula ngiyo na mahakimu wahao, ani rabe ma avocats wahao wa udafi eze sociétés d'État. Eka leo sociétés d'État hama ndizo, ngazendao faillite, hau ngazibwao, katsulo mahakama, e mahakimu wao, kwatsufanya ye hazi yahao, sha ngaredjeyi iyo harumwa ze hitima. Eka leo madhwamana wa daula, ngwendao shindoni, wende washemeza ukana ze ndrongoo ngizo ndziro, na pvala wandru wazifanyao ndziro. Ani, mwananyasi, eka leo madhwamana wa daula, ngwavalideo e dictature ilo ntsi dju, na pvala wandru waifanyao, yapvo nga, e pvanu rende mwananyasi la banki. On est maudit hau pvanu dje? Mwanama Badru, mwanama Badru, mtsodjo dori dine huwa redjeza, uka etwama entsi yahatru, si mna ntsi mtiti maskini, ngapvo corruption ilo ndziro. Eza mwando wandru ikao, mimi mtsodjo dori zisiti ndria, bo mwanama Badru, surtout ndo nipvo he mahakama. Ane mahakama yahatru ngayo handicap, ya c'est pas d'aujourd'hui mahakama yahatru. E mahakama yahatru ngayo handicap, ça fait baisser à peu près, ça va à peu près 25 ans. C'est-à-dire, yapvo ngapvo problème. Na zinu za ndrongoo zimontawa zinu, na sirikali, zinu ndrongoo ikao ngazimontawa ki complot, ili wa déstabiliser ntsi ili wabakishe harumwa pouvoir. C'est-à-dire, kahena mndru ngena tour yahahe, ya uka, mimi, leo ngari mndru fulani yende ya critiquer ndrongoo fulani. Izo ndrongoo tsi uka ntsi wahadisi wao personnellement. Sha wao personnellement ngwadjoka entsi, ngiyo harumwa entsi uyo ketsina mbaba hanu. Karidjadjo ifanisa na ntsi harumwa ulimengu. Karidjadjo ifanisa harumwa ntsi ya ulimengu. Heze ndrongoo pia. Parce que pvatsi hata mba ndrongoo yendao. Ze ndrongoo pia ngizo maudit, ani ngizo maudit. Kapvatsi hata ndrongoo yendao. Sha izo nazo nieleze, ndo ukana, narikena twamaya, narikena twamaya. Ntsuvumbua wanu walio, ntsudja dans 20 ans, ntsudja dans 18, ntsudja dans... Ngofasiridje le kalima la Omar Mgomri ya ukana, ngelazimu ristaghfiru, baba Mwenyezi Mungu ngureme mbudaye. Bo ma, wala ndru waleme, wala katsi wandru wasoma, hani ngodjo nswamihi le kalima, wala katsi wandru wasoma, ngodjo nswamihi, wala ndru ikao ngwendo pvale ndo watajiri, inshallah katsi wandru ikao ngwadjuwa hata izo wambao, hata uko, hata ntsudje pvanu ndo pasha nda harumwa ulimengu. Moi, je sais pas, sha wandru wala na wake radhi, na wake radhi, ma vraiment c'est honteux. C'est vraiment, c'est honteux makalima wambao, nizo wana harumwa ulimengu. Izo nakandza nambe tsena pvanu ngapvo zilo ndziro, bo mwanama Badru. Endelea. Izo ngapvo zilo très, très difficile. Na izo ngamwandzo Wakomori wabwe mashisho waishiye. E Azali Mozambique kenda tsaha hindri. Akada tsaha, akada buwe msharikiano wa mwando wahe ntsi yahatru ne Mozambique. Hauka wala malgré tout, ya ukana ritsanganya wale majirani, sha karidja paro kana mtsanga, ni msharikiano wa kidiplomasi baina he Mozambique ne Komori. Za habari za djalelo, za habari za djalelo. Bo mndru wasoma bo Badru, bo mndru mustaarabu, bo mndru wasoma habari shila uba. Ndo mbaba ndrano mtsanganyo wa hele gashi nasi, mwananyasi, mwanama Badru, wo mndru mustaarabu, wo mndru wasoma. Usha discours ya dja Hamada. Endelea. Wala ngwatsingo, wale madhwamana wanu ngwatsingo djipvatsawa, mimi tsitsuwa, esha pve Azali Mozambique. Rinikezo. Dja Hamada sha fiye djarongowa. Rinikezo. Ministre wahe transport harongowa, sha mi tsidjuwe sha pve Azali. Azali est capable de tout pour rester au pouvoir. Dja Hamada sha fi hamba, Azali hende Mozambique, yende yafanye mkataba, daye na Enori, ana pvala ngapvo problème Mozambique pvandjia ma terroristes iho, wa déstabiliser ntsi. Iyo tsi ma terroristes wandru ka warme wane Mfarantsa, mane Mfarantsa ngwandzo warenge le gashi la Mozambique, mana ni chauffeur de Afrique, ama isa peur de Centrafrique, apvaha, e Maroc ndo walo iho, ngwandzo yangaliye ze ntsi zinu zilo na gashi apvaha ya déstabiliser ntsi wala kwa pve haze groupe nkuu zinu, hama Total. Haziwe ha ma terroristes wawanika armes, ili wa sécuriser le bavu lahe Enori ka ngilo na gashi le bavu ilo. Halafu Azali, pvanu dja Hamada sha fi, dabu ne discours ya dja Hamada sha fi, pva mi tsizidjuwa na djaka dja Hamada sha fi harongowa. Amba Azali ngondo Mozambique, yende yafanye mkataba ya, comment dirais-je, ya trouver solution, e problème yadjiri yahe ma terroristes walo Nord. Ye si hindri bo, ye si hindri. Si hindri bo, si hindri bo Badru, na ndrongoo za Mozambique. Na terrorisme, si ngasina jeshi ndapvo, si wandru ratsu paro shinda, hata Ndzuwani wakati Sambi yakenda ikombowe. Nori kaurenga ma Tanzania wadje warisaidie. Ngasina moyen hindri ni rendo rendera ndjiye ndrongoo ikao za ma terroristes, kosi karitsina jeshi. Karitsina jeshi Komori. Raha kapvatsi jeshi lo structuré. Lila jeshi ikao ngilo, c'est une armée impériale. Lila jeshi ikao, la jeshi ikao ngalendesiwao, kalitsina hata structure. Sha ngamdjo kana sha pveha Azali Mozambique ngamzambo Wakomori wazitruwe. Moi, je suis pas con, je suis pas bête, je suis conscient, je sais de quoi Azali est capable. C'est un colonel, hein. Azali n'a rien à foutre du pays. Azali katsina haja nantsi. Il est là pour les ordres de la France. Azali ngudjo kana, ye nord yahe Mozambique, i occupé wa ne Mfarantsa. Ine groupe Total, ika groupe Total, yo nde sous-traité société nkuu za EDF, wo mdru wa ngawe hunu ngo, si, si, ze société zo pia, ze société pia, izo zo sous-traité, sous-traité ye société inu ya, ndabanda, comment dirais-je, ani ze groupe zinu pia zo société, ma patron wao, ikao wado wa occupé we ma terroriste wa encadré o, ili wa exploiter ze richesses za, halafu Azali hende, na inu na Total, pardon, Total. Halafu hende afanye mikataba, yene madhwamana wao, ma PDG wao, ani wao ma patron, wao ma patron ikao wa occupé, wao wa occupé, wa occupé ntsi zindji za Afrique, ikao ze ntsi izo, au nord ya au sud, wodjo armé ma terroriste, wado contrôler ze matières premières, iyo gashi, iyo gazi, iyo diamant, iyo or, wakentsi pvala wanike, wodjo corrompre wandru wahe ntsi ila, wadwanika le bahashishi lahao, zo ndizo nzombe. Labeka. Wadwanika le bahashishi lahao, ne zao zenda. Voilà, ne zao zo henda. Ne zao zo henda. Izo ngazilo harumwa ntsi zindji. Hama Côte d'Ivoire ikakao, harumwa sud, harumwa sud, wanika wandru ma Ivoiriens, wanika mikalashi na hindri ni wa sécuriser zone ye Mfarantsa renge kakao. Ye renge kakao, ifanye zo yandzao, wenika wala mapesa, wala sécuriser zo. Izo nde zadjiri Mozambique. Halafu Azali hende iho. Djaye hama hada shampi hazamba, na pvala, ngudjuwa zo ka pvanu, tsinga ripvembe yao. Mi tsidjuwa ka Azali shampi ha iho iho. Yende afanye mikataba ndaye ne ma patron wao, wadje Komori. C'est ça ce qui est très, très difficile. Kadjaka nende afanye, kartsina jeshi, bo, kartsina jeshi. Wadje Komori, wadjo waheze rébellion. Mwambo wadje Komori, wadjo wafanye rébellion. Nge capable, nge capable. Nge capable, no ya bakisha harumwa pouvoir, ye nge capable. Bo Badru, pvanu ezi ya Farantsa, ezi ya Farantsa tsi Macron. Ngwambo wandzo déstabiliser, wandzo déstabiliser ntsi, pvwake rébellion, na mahindrini, ani, ya ukana état d'urgence, ya ukana apvo, il faut aller ya maintenir, il faut ya stabiliser, il faut ani, ngoto ushinda madu. Badru, wo mndru wasoma, Badru, il est capable de faire un colonel, il est capable de faire ça. Ye si ndri bo Badru. Ko, Sambi haka ulibérer Ndzuwani. Ye si nda, le jeshi la Afrika haka ulibérer Ndzuwani bo Badru. Wala tsi ma Tanzania, si ndo waka udja warisaidie. Enga sina maye hindrini, jeshi ndali, le jeshi la hatru. Le jeshi la hatru, jeshi laliwane na ntsi harumwa dunia. Swamahani, kartsina jeshi, kartsina jeshi la jeshi laliwane na ntsi harumwa ulimengu. Kapvatsi, le jeshi la hatru ka jeshi laliwane na ntsi harumwa ulimengu. Ntsuli pasheo. Eba no djuna, eba no djuwana dja, ukanu kana shoro hanga no djuwana. Nde mana nimwambia uka Azali, esha pveha Azali Mozambique, akenda afanye, djaye Hamada Shamfa atsodjipatsa wayi. Harimwa ndo, mana djaye Hamada Shamfa mbende, amba hakahenda Mozambique, he problème ya he nord ya occupé ne ma terroristes. Mi tsidjuwa kesha mbe hayo tsi ndiyo, hauka kartsina jeshi. Pvanu tezwa amba kwatsu elewa kwa Komori wasomo, ngwatunda zilio harumwa dunia, ngwaona zilio, sha ngwatsu ngwamba makalima wedjipvatsa wao. Amba, Azali ngondo Mozambique, he problème ya djiro nord he ma terroristes. Ye pvanu si ngasina jeshi bo djaye Hamada Shamfa. Ngasina jeshi, lidjo kashinda lende la saidie Mozambique. Marahaba mendji mwananyasi Mohamed la Banki, pvwadja mwa harumwa ye fikira yaho, mwananya mtukufu wahe Facebook FM, rishiya e maelezo ya mwananyasi Mohamed la Banki, nga mwananyasi ikao haripara ha ndzia za WhatsApp, sha ridjomba nyi wandru ikao nganyi hunu Ulaya, mtsiripare harumwa ndzia za WhatsApp, mdoripara harumwa ye telefoni ye WhatsApp, ndo wananyasi ikao ngwadjihundrao opvondze, ndo wadjo ripara harumwa ye WhatsApp, sha nda harumwa ye nambari ya pvili. Ngaridjo urenga ye mwananyasi ikao haripara harumwa WhatsApp makati. Na mwananyasi uripara, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Baraza masi, wasina sina ndo vikozi. Sina Mohamed. Mwananyasi Mohamed uripara ndzia za WhatsApp, ngaona mrongoo djumwa izo ikao, ndo mpango watru ikao ndo warantsi pvanu leo. Ngaona mrongoo. Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alaikum salam. Tsipara yapvo ili nionese mahoza yahangu ne ntsi yahatru. Endelea. Ntsi yahatru ngedo nayi. Hasibabu kantsi yokana msomo, ntsi yokana na lapitali, ntsi ikana mahakama. Juzi mwananyasi Ubeidi ya aronesa reportage ya service des impôts, ateni bali lalao, Komori, Amdjo kam, ntsudjikaza, yo ndjema ne service des impôts. Wandru ndjila, izo zisa hamba, izo zisa hamba izo. Naam, halafu, ngamwandzo niesheleze wananyasi warumwa wa sirikali. Yo kaya El Maarouf yahatru ilo Dar es Salaam, na tafadhwali ba ntsi hwendelea, de kaya e lapitali ngetriyao mapesa mwa ye daula. Ye daula yahatru lazima ngedjoka ntsini mwe zentsi, yeka karitsina lapitali. Ye mali yahatru. Harumwa mwaha bo mwanama Badrudini. Eka bandza wasoma finance, wa tezi hisabu. Amdjoka ngakao mendji hanu mshahara ulipvwa wandru wasi wa Komori. Hanu mwaha. Aka kodjo nambia, daho ndini washiya watimizi 10. Wonde 20 wonde waswanya Dar es Salaam abushe. Ngwaishiyo, harumwa mwaha, maha mili, hasibu ndo wade unu wadjiri, Mwenyezi Mungu ngudjo ripvwane shari. Urohe hapvanu haraka, ni wandru wonde wakati wandru wa hadisi, mana wade unu mini ndrongoo zindji, sha yentsi yahatru, ketsi haya mande zentsi zienshiyo apvaha, ngarienshiyo. Ehe, nge pvanu apvasa inu, le shauri hindri, mwananyasi, waka pvanu, ngaritrongo hamba, nde madhwamana wa sirikali, ye madhwamana wa siasa, randzi wa opposition, hudja, wahe sirikali, ze ndrongoo apvaha risa rono ya ukana, ani, ritante pia. Haukana, hata walala harumwa yezi, wao ngwakubaliyo ka ze ndrongoo ngizo ndziro. Waredjeyi harumwa ye miswahafu. Waredjeyi ya ukana nge lazimu ristaghfiru. Eba la ukamba wastaghfiru mba. Eba uka ulazimu wastaghfiru. Tsi ndawo walo harumwa ze dhwamana. Warendao nayi, hau walazimu wamba wastaghfiru, ndo warendwao ze nayi. Eba pvanu apvasa inu, owalio opposition, wao wakaya pvo djana, wo ndo waka uwaswilisha pvanu, wanu wadja harenge ngwendeleyao, nge maudu yahe mkomori, eba pvanu apvasa inu eka rikantsi, baanda, wala waredjeyi harumwa ye miswahafu. Waharaya mahakama, ya ukana kwatsu amini mahakama. Wasaya, wamba na ristaghfiru, ba pvanu Mwenyezi Mungu nguremo ze mbuda zahe. Wala wamba ukana, wanu ngwarendao nayi, nge shauri hindri, hauka pvanu yokozo, eka mbe mbili ngazuwanao, yoko koza nde nkunu. Ye pvanu apvasa inu, ye responsabilité haina mndru, ye participation haina mndru, ye sisi apvasa inu, ele shauri hindri, mwananyasi. Mimi ngamina ndrongoo ndjo zamba pvanu, ili ni mkomori yadjuwe. Sambi haka pvala djana rizambe za Sambi. Au ngapvo mdzima udjo amba katsi nde hali iyo rizambe za Sambi ziendao ne ziswenda. Wola yakodja pveya Azali sirikali, mzwatu Mwali rizambe za hahe. Kapvatsi mndru udjo amba karidjambe za hahe, rizamba. Sha yentsi kedjaka hama nde hali inu, juzi na djana, wonda leo, leo yo isipvo ntsi swa, yentsi yahatru isipvo ntsi. No. No. Yapvo nge yapvo, mo mndru tsoka urenga omrongo, oneshele uka pvala djana ya Sambi, mitsundo wa Sambi. Eshele, rizamba eza Sambi. Eni djo hudja siswa mbe zembi za hahe, ne zendjema za hahe. Oneka zala fanya ndjema zo karidjo zamba. Ika fanya mbi karidjo zamba. Sha pvanu oshelezeza tsena. Pvanu Komori waka utsi opposition, na rikubaliane ndo. Ngapvo wandru radjitolea, rifanya maandamano, ambi zipviro Komori, rilo hunu. Sho wananyasi walo Komori, kula kutsi opposition, opposition, singa ndo walo hunu, ndo wandru ridjundo pvo République, ridjundo Marseille, ridjundo Lyon, sha Komori, mndru aka dja nambiyo kaya, Komori mle mndru, yendo volo volo nde ase mbanyama, yambilwa ka mille, 20 euros, ha? Ikapvo, ikapvo mndru kona Ngwandzo wambe ukana pvasa inu, ngwandzo wambe ukana pvasa inu warenda opposition, nda wala walo harumwa yezi, hauka wandru wadaiyo, kandza nunga za ndona, izo ndizo ngwandzo wambe. Riono Fatahu, hashemeza, ya ukana maesha ngao madziro. Naam. Eko ndandzo ndunge msaidiye ze interview yako uzifanya. Kangu bagusiwa, msaidiye wakati ukubali uka, yentsi yahatru ngendo nayi. Eka mndru andza mwishiliye mbapvi, sha mi tsishila msaidiye yako, ma mtso no kazila ndrongo za laha, izo yambao. Swamba za laha, ili yadjibize hanyo hahe. Sha wakati msaidiye ukubali uka yentsi yahatru ngendo nayi. Tsi ndayi waeshe. Wandru walo harumwa sirikali, wakubali uka yentsi ngendo nayi. Djapvo juzi Fatahu yakubali kama pvo dictature, djapvo yakubali kama pvo torture, harumwa ze mabehewa ya kijeshi, djapvo directeur Mladjao, yakubali kana kapvatsi mahakama, nde mana kausoma ye hitima. Mladjao la zila mseso. Aka daula. Daula. Yamba ibiwa, idore tu hayirenga mswahafu. Ye amba nge sumozi, rusila. Ha, ertsiredjei pvo mngudju. Ertsiredjei pvo mngudju, baanda kapvatsi mahakama. إن الحكم إلا لله. Rambilwa ukana, إن الحكم إلا لله. Ngaridjo redjesha wandru utunda. Wamba kona technologie, baraka usiku mori buba turuki na mndru amba ndrongo. E telefoni yaho nde yibwa, itilwa pisi, ni mndru. Ngwashindu wadjuwe telefoni ka inungiwe Ikoni, au inungiwe Fumbuni. Ngiyo harumwa zone fulani. Ha, sha hunu karitsuvumbua wahidao harumwa le shirika, ukana ye hitima ika usomwa ndro, tsi nde udhulumu le shirika. Tsi nde udhulumu le shirika ondani, sha ndo ungua ye magwe opvondze na ndo tafautisha. Ritsi mélanger. Haukana ye hitima kedjaka usomwa, iremu walo ndani, wahidao ndani, hau nde heni mndru adhulumu, a, a. Ndo ungua ye magwe, zo ndrongoo mbili tafauti. Zo na ka harumia quand même, ndo za kizamani. Naam. Zo nambiyo kaya, pvala mwananyasi mladjao. Na tsikufanya ndrongoo, tsikufanya mladjao, tsikufanya ndrongoo za sinema. Ndjamba za kufanya sinema mswahafu. Waka pvadoka mzungu, yadoka mdjini Bahani, yetsanda pvala. Akahebwa mbe, halafu amba ngo, hapara wandru amba wasomo zindru, watsodo amba mkate si, indini. Sima, ezindru zila si wana beka yenga mambo izo ndabwe Kur'ani. Miso, mitsi mpara nje nifale dala wo nde dase mbisangu. She hitima rilewana, mwana wa Badrudini. Rilewana. Yeka mladjao hakofanya sinema yo kaya. Imrende ngwalengwe. Izo kweli hafanya nayi, parce que harumwa ntsi mndru kadorenda nayi ntsi yahe. Kadorenda nayi harumwe arudhi ya siswani Mwenyezi Mungu. Yadjerende zema. Yapvo we mndru weshiyo ka ye dunia ilo leo, mndru ulo Ikoni, katsudjo yeshi pvatsina telefoni, wotsi mndru ndo ungwele kwele nde Ikoni, au mndru ndo ungwele kwele nda dzahani twa uwele tsandano. Mndru rikubaliano kaya pvanu, ye sirikali yo tsuka ambi, sha kwado fanya sabotage zahe, ze mali za daula, kwa mali za daula, zila za Azali ne famiyi yahe, zila za nkuni nahe. Ngalo nao, ne mapviyo ne zika ze kifu, au kapvanu wakati, Komori ngarendo riheza, rende hata rifanya ma, Ritsudjo redjeya hama Haiti, ba, mana Haiti, wono namna Haiti waliyo apvaha. Katsu nusubutu ende hunu mbabu tu anda, ende amba mkate ende ali. Wandja, watulwa mandani na mbali. Nsu karitsuzo mbeya, Komori ure, uke hama Haiti, sha, izo ndjo hamba ba. Ndrongoo mbili. Ngandza we sirikali wakubali uka sirikali, karitsina sirikali, kawo nge one yao. Wananyasi walo, waenshio Komori. Djitso djema, aka sirikali ndo hushinda wono kaya. Na risale rifanya unu, ke pvanu ntsi dju, mndru atsido déplacer. Ze mali zinu, zido henda hapvo Badrudini, waka mtsu amini ukaya mama we Ikoni. Kangombe huku Dar es Salaam. Harumwa ntsuku mego dépasser 4000 euros, yo mbapvi yo narikubaliane pvanu, wetsinda amishe ni mbi apve hama mahaya, mwanashe waye, au zuki waye. Dar es Salaam, au Bushini, harumwa ntsuku mego dépasser 4000 euros. Apvo eka zonga zibaki Komori, badi zidjo shinda zilipve mndru hazi, zidjo shinda zilekeze lapitali, zidjo shinda zite économie harumwa yentsi, sha yo kupa embapvi yo waiduwaza. Pvanu hata mifanya commentaire samba de lapitali ya El Maarouf ya Dar es Salaam. Mimi, kanga mipango yapvo, mifanya de lapitali El Maarouf ya Dar es Salaam. Marahaba mendji, marahaba mendji mwananyasi pvo wadjamua harumwa ye fikira yaho. Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, hamna mne kwa mdungu wananyasi ikao ngwapara pvanu ye makati yanu, nga mwananyasi ikao haripara ye makati yanu, ili yarenge wo mrongoo, ngaridjo mredjeza e antenne, ili pvahe yadjamue ye makati yanu, haukana e mwananyasi yaripara pvanu, kadjashindo riparisa ye makati yanu, ngaridjo mredjeza e antenne. Allô? Mwananyasi uripara, salam alaikum. Alaikum salam. Ngasi la sina ndo bikozi. Na wele na Ustadh Nawawi. Ustadh Nawawi ngawana mrongoo, ye Komori hama iremwa zindru. Ngokubali le suala ilo, ngelazimuo, rikane twama yahe ntsi yahatru. Eka leo, ye madhwamana wahe mashirika ya daula, ngapvo mahakama, ngapvo majuge, au ma avocat wawaniyao eze mali za daula, leo nu mashirika la daula liranganyiwa, kwatsondo mahakama wafanya ze hazi zahao, sha ngwaredjeyo harimwa ye mazarifu. Eka leo dhwamana wa shirika la daula, hakubali ya ukana, emana ya nkiba yahe ntsi itsohenda, emana tsushindo fanya ze hazi zahe, ndizo owakomori wambao nde madhambi owakomori wafanya, ngelazimu ristahafiru, haukana pvanu, zinde zatsongeza ye maesha tsohenda. Ustadh Nawawi, eka rwaswili harumwa daraja hama ndiyo, ye ntsi yahatru apvo rwaswili ndapvapvi, ele shauri ndrini, eizo ralazimu rifanye, no ili repve ne mbuda Mwenyezi Mungu yarirema harumwa suala hama ndali. Ustadh Nawawi. Handani nga usole tengwe ikao, waridungao, ngayo hangayo. Nuri ni utose wa mpango unu. Asante. Waka unu mpango muhimu. Mwenyezi Mungu udjaaliya, relewane, wala wakuhudeya, wazidie zidwa zahao. Sha wakati zidjo honda emadje nkomiyo, sontsi piya ngaridjo urohorwa. Ka mtume wa ukaya, kalibali sihi, remwema, urohorwa, wanga. Nguna riponizo. Ina nukutwa ndraru, wali zinu nukutwa zi, wali sabu. Eka idje riha. Ndrabo. Na makri. Izo ndezi ni sauda ula. Bahi zi ndezi résultat. Mwananyasi mze wahatru Azali Usumani namsaidiye. Warenge uka makri na imara makiki. Makri na montage izo djuka ni saintiri waswishe ya mwananyasi. Ngaisikiti yao. Iyo nukutwa handani. Eke suli daraja. Uka dhwamana wa shirika la madji, hau la mwenje, hau dhwamana hydrocarbures, ha, ngezi dawati, ngusomo hitima, ba magwe ngulwa, ya huyu nge unisaka, hata ngwadjuwao ka kwatsina mahakama, ngwadjuwao ka kwatsina jeshi, hauka magwe ya ngulwa, ya wika umini la service de recherche ya hao, ika usiku, ola procureur ya kahabo, mana zutu wangu belwa, kwamba ngaridjuwa fulani, ngaridjuwa fulani, ike watsaho wandru wao. Sha wadjuwa uka basi kalitsina daula, sha linu kumi rikazao, owana wa Komori. Ngamdjo umamiyani, ya uka, waka période kama zakabawa, waka période ye mafura kayatsi zetsu zinu. Ye mafura djo kadje. Tsi ikao karitsina mbwa hindru. Karitsina richesse rilo nayo. Président wa daula, yakina 30 000 euros. Ritsina eko Noir. Ritsina ze misafara koenda. Ritsina ze nuhu ikao warengewa. Ritsina yala mapesa ikao nda wao warengao wao. Yapvo ridjoka na mafura dje. E mashirika yahatru hydrocarbures la diwani ne zadunga, zidjoka na nungodje. E nukutwa ya raru. Ukaya, tishabana mayapvo kani mbeshelo marahaba. Mnyezi Mungu nambariki. Sha ndo ukaya, pvanu, wa Maka, ndo wakodjwa ili ya Maka, wa Komori, ndo wakodjwa ili ya Komori. Montsi mbili, ngitsoma ukaya, ye mze Mumwali wola, ni akorebe habani. Ngarudjo na mbwe nazi bo badu. Endelea fundi, endelea. Endelea. Ngarudjo na mbwe nazi na mi wa Komori. Eka waswilisha ngwa ye problème yinu. Mze wahatru hane liswali nge buhari. Hauka mi tsika fanya hazari mwezi. Abi Lobi, Abi Yamri. Ola ka vice-président wa Mamadou. Naam. Harumwa ze voti. Sha harenge mapesa, hanika woyi ulo gouverneur woyi. Ye mfumontsi ono shilo we mfumbili yeze voti. No mdjuwa no nonoka, Hadidja Bubakari we Mwali. Haka candidat harumwa she isiwa sha Mwali. Harenge telefoni ye masihu. Hapara emidji ya Mwali pia, uka mtsivoti mahaluwa, sha na mvoti Fazwili. No yapvo yareha ya mdino, tsi Ikililu. Ye mdrumshe Ikililu, tsi yaka candidat Mwali. Ndaye. Ngamishiya ukaya, ngapvo mdzima harumwa wanu waka ma vice-président wanu. Hatowa mapesa nika Fazwili. No mahaluwa yashindwa. Apvanga wena mdrumshe wawo. We président. Exemple. Halafu, hudja we mdrumshe wawo candidat gouverneur. Ustadh, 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 iyo détail yahe, yezi zapvira, sha naribaki harimwa le suala linu. Naribaki harimwa le suala linu, ndele suala la ukana leo inu riwaswili ya ukana dhwamana wa daula, shirika la daula, ngaredjeyo harimwa mazarifu. Dja mimi nawe, pvo ramba ukana mahakama ngayo mayi. Eba hata wana walo harimwa sirikali kwatsu amini mahakama. Ustadh, ngudjo rambiya ndro. Leo inu karwaswili dhwamana wa daula, hamba waswili daraja ya ukana naristaafiru, dema ne meli yamenye haze moteri, eshaula shadjata pvwanya dju shatiha, ndeze mbi rifanyao. Ustadh, eyo message hindri ni yadjwandza ipvehwa. Ezi mbili. مبني على باطل فهو باطل. Iyo définition ya kimahakama, ya kimahakama. Haina za washiya handrabo izo ndrabo. Ubadulu. Endelea. Pvanu ngaridjuwao ukaya kalitsina madhwamana. Pvanu djana, haukaya pvanu ngamtsuko mokaya redjeyi yapvo. Awili mutsu na passé kaparo kana présent, kaparo kana futur. Mwono djana harumwa Azali yerenge ezi. Hanika djuwa maministri mayili. Hanike ministre de l'Intérieur. Harenge ministre de la Justice, uwo Sambi yembe hado. Harenge Fahami. Fahami harudunga Sambi hata Ndzuwani. Harumwa ze wandri za he Ramadhani. Hara inu, yede ka humonte Sambi uka voti Azali. Nabo waka Mwinyi Baraka. Hudiwaza, mdiwaza mwa Komori. Uka wakati ye passation. Sambi yaka urenge ezi, Azali yatolwa ha magugu, na horiho Beit Salam. Mdiwaza mwa Komori. Sambi yarenge ezi, est-ce que Sambi, ola yaka utolwa ha horiho, na zilo Beit Salam, ngorudi ukubali udje umonte, umbe président wa Swini. Yapvo eka ngapvo mndru, ngende ndenge harumwa e nukta iyo. Eka ngapvo mndru ya cotiser ze zirunda oleo, bahi miongoni mwa ule parti Juwa. Le parti Juwa. Haukaya hayina, waka Mwinyi Baraka. Wakaya o Ifahami, hakaona uka Mwinyi Baraka, o Mitsanga Hamadani, ye kadjastahiki yake président. Hayina duka soutenir wa yapvo, ule duka ka président. Warenge ezi wanika Azali. Hayizo, mana kaza ndedje. Eka iwaswili daraja hukaya leo directeur, hau ministre, ngu reconnaître kwa kartsina mahakama, yapvo risa riwaswili ila nyumba ya Ankabuti. Nyumba ya Ankabuti, nda ila mlo nyumba ya Tadja Marandze. Waziru, yo ezi ya Tadja Marandze. Marahaba. Kana una ndrongo itso madjitso. Hauka, juzi pvo kuya tawa, leo la ministre, le directeur, kadjaka ude nkuu. Leo we mafura tawa, bahi wo, la wana washangiria wa Azali, watso mshangiria, kwatsu ude mafura tawa na gari yaho. Yapvo eka unaona uno mbizi na warumansi. Zo uziwa na mapoliticiens wale wafungwa, wasa warabaziwa. Zo uziwa na wamilanati. Azali yeni mdjia hena ngwe mazigelegele. Zo uziwa ne mazehu wa dini, e mazehu wa dini kotsuki warongowa. Ekolo politique, ibakishe ma journaliste. Abdallah Mouassa ya kosmutero nga ya kaodani. Ya hamba, harumwa tola gubani. Ya babaha, yekaya, wanantsi. Kwatsushinda warambuwa, rowalo pvondze, rowalo ndani, warambuwa uka, opvahanu rifanikiwa, ngarumwa hatwari, rowalo Azali, rowatsu Azali, basi yapvo, ngaridjo hura madjitso. Marahaba mendji. Ukaya, mo, mana ya maba, durudini, Naam. No, mridungao, wa uwari, kapvatsi ndrongo ndziro mangu hantsi, hominya iyo nyangu, sha horengeza, ndenge ufanya des années et des années et des années. Hayizo kwezi. Ika mwono président, hau mwono ministre, hau directeur, wapvokana redjea harumwa mswahafu, riso, waungwe magwe, yapvo wareconnaître ukana tsi mahakama. Marahaba mendji, marahaba mendji, ustadhi. Marahaba mendji, ustadhi Nawawi, randzi dahunu le Blameni, warikubalia wakati wende mwindji na ile lazimu renge mwananyasi mndru adjina hauka wakati ranikiwa usango dao no waswili upvo mndru kadjuhamba. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Baraza masi ngwasina sina ndo yupesi. Ngayina nya Shabani. Mwananyasi Shabani ngawana mrongo. Naam, ye débat wokayao, le suala wauzisa leo suala muhimu hakuu. Na mfano ulo djuma hutowa yapvo, mfano muhimu hakuu, na apvo ndo pvahanu ndjo washiha yapvo, epvanu Komori ngiyo modi, Komori kedja paroka modi, Komori kena uparoka modi. Donc, ilo ndele djawabu la mwando. Sha, ezirihundrao zinu, ramba ristaghfiru, ezirihundrao zinu mashirika ya daula madhwamana, walo mahakama, watsondo mahakama, sha waredjeyo harumwa mazarifu, ezirihundrao zinu, emadhwamana wahe daula, madirecteur, washemezao ya ukana, ye maesha ngao madziro, nao ndo yafanyao madziro, epvanu ngarwasulio daho kakartsi mamodi. Ngapvo twamaya ya maudu, ya leo na maudu. Ngapvo twamaya, haukaya Muislamu kadjihamba kapvatsi twamaya. Yapvo sa iyo ngaringiao harumwa mba ukafiri. Ngapvo twamaya, haukaya mana zinu zidjiri windri. Yapvo emana nakahandza nirenge mfano wahaho waonesa ukaya, emashirika ya daula pvaha wasuli daraja ukabadha ukaya ndo mahakama, ngwasoma uhitima. Rilawa harumwa ukatili, wananyasi waulwawa, wajuruhilwa, rilawa harumwa widzi, apvaha riwaswili harumwa bêtise na batani. Efasiri yapvo indri, efasiri yapvo ndo ukaya zo utesa, efasiri yapvo ndo ukaya zo bêtise, hukaya ye dhwamana wa daula yakaulazimu yazingare mahakama, yende yarenge mswahafu yadjambe ngamsomo. Sha hadjiruhusu hafanya za barindi. Na apvo ndo pvahanu pvwalo mswiba wahe Komori, apvo ndo pvahanu pvwatsonga wangu wanu watsodjoka ushanje. Na apvo eka kwadja shanje, apvo entsi kayina uparo roha yapvo. Sha emana wadjuwa wafanye ze bêtise zinu ndri. Emana wadjuwa wafanye bêtise zinu ngapvo mwandzishi wa shifarantsa yakaurongowa usiku haonesa ukaya ba ritowa aya ntsuku zindji. Sha wa Komori hama kwatsuishiya ze aya zahe Kur'ani ne dini yahao. Irenge madama uhandze Mfarantsa hakuwa apvaha mbe senga ritsodo amba mbapvi ye zaho Wafarantsa. Bahi hakaurongowa haonesa ukaya, ze bêtise zahe ze gouvernement, no wako uruma ntsi, ikao wasuli daraja udjuwa ufanya bêtise hama nde yadjiri inu Komori, bahi izo ngazidjibu ze bêtise zahe maranya wahao. Donc, uwo mwandzishi wa shifarantsa ndiye yakaurongowa mbe namna iyo ka, eka gouvernement wasuli daraja uka ngwafanyao ndrongoo ne contraire. Ika wasuli daraja ngwafanyao ndrongoo zo tsesa. Ika wasuli daraja kapvatsi bêtise watso ufanya, sha izo ngazi répondre ze bêtise zahe maranya wahao. Ngazi répondre wo umanki wa sérieux wahe owandru pvokayao e gouvernement yo iwatrendeya. Hama ne namna pvokayao, hatimizi haonesa uka hama ne namna pvokayao journal la mandzishi, eka ngalandzihao bêtise, sha ngwandzihao bêtise hasibabu ngwadjo kausoma le journal lahao. Hapvo yaka wandru wa bêtise kwana kudjo wandzishiya ndrongoo za sérieux. Ipvo ngapvo tsikandza nambe ukaya ye malédiction ndo Komori leo, nde mentalité yahatru si maranya wa Komori. Ye malédiction ndo Komori leo, nde namna si wa Komori haina mdzima ndasi, yadjendesao, yadjibaliyao, yabaliyao e famiyi yahe, yabaliyao mbadhwamana ntiti yanikiwa. Hasibabu yahe ze bêtise rilo nizo si maranya ye madhwamana wahatru, sawa wawaswili harumwa ze bêtise za mwiso pvoko djumwa pvo kapvatsi. Ipvo ngapvo ngamdjibu ni kazi yapvo nonesa ukaya ye Komori ngedjo ulamuha, sha ngedjo ulamlwa ni maranya wa Komori. Kena ulamlwa ni dhwamana udjuka ulo winguni yadjiburize. Eni makati si wa Komori ridjo ulamuha ridjo ukaya, eni makati ridjo ushangiriya mbi si nde ridjo udhuriha, yapvo ritsizishangiriye. Eni makati ridjo ushangiriya ndjema, si nde ridjo hundre faida na rizishangiriye. Yapvo, entsi yahatru ngedjo ulekeleya, ne ni dhwamana udjo dja pvo kana usubutu afanye bêtise. Hautimizi, hari raisi mwiye tsotawaliya maranya wayi. Emana rilo na ndro wayi, ndapvo rilo wayi. Na rishanje haina mdzima ndasi, ze twabiya mbi rilo nizo, no mshangiriyo za mbi rilo nuwo, bahi entsi yahatru ngamsubutu nizo kurinzi redjeze tsena, ngedjo uka ndjema he maranya wa Komori. Ngedjo ulamuha he maranya wa Komori sha tsi dhwamana. Ipvo ngapvo ngamkazo yapvo. Marahaba mendji mwananyasi wadjamwa harumwa ye fikira yaho, mwandzo tukufu wahe Facebook FM. Yapvo uliho ula wakati kao ndo rasa ranikiwa usa wende na udja wafati, ngaridjo ropveha antenne razila iho Poitiers, ili ritsahe ntonto, baanda ya mrarabi Swalihi ya Buhua, e mwananyasi Mohamed Swahiri Habihanya, ngaridjo ropveha antenne nzila iho Poitiers ntonto bila shaka. Ngudjo pvehe dua ili Mwenyezi Mungu yarisahilishe, hapvo ramba ukana ngelazimuo ritsahe istighfar. Naam, fundi Badrudin. Tonton, tsiunika umrongo, sha ngodjo zingara dakika, renge mwananyasi tsoyi nge udje upvehe dua. Zingara umrongo, zingara antenne. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Allô? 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 Mwananyasi aripara hangu wa ligne, ngaridjo rizia antenne. Tonton ngwana mrongo, holiho mara mgomri, ngelazimuo ristaghfiru, be zirihundrao, zinu mbuda, inu mbuda Mwenyezi Mungu aremao, haukana, eze ndrongoo ntoto yambao, nde zatsongeza ye meli djana ze meteri zamenyeha, zafuha ze pneu, hunu mashirika daula, waredjeyi harumwa e mazarifu. Tonton, ngapvo twamaya, entsi hatru ngiyo modi, au epvanu rende? Eza mwando ngaritsungo shukuru wa Komori le namna ikao ngarikao pvanu hau pvadzima reomba Mungu. Eni masihu, neni wakati ikao ngaritsindwa reparisana, na ritsodomba Mnyezi Mungu, Mungu ariveze kheri. Eka ze ndrongoo, wandru wanu wazirongowao, ze ndrongoo ikao wazitoni yanu ka kweli, warende nayi. Wastahafiro nayi zila kufuru zindji ikao wazidjirisize maraya wahao. Mngu ngudjo ripva kibala, be. Sha pvanu hazamba ndro, amba ezili hundrao zinu, ndizo nyinyi mwambao, ani tsi ndizo wo wafanyao, harumwa ze idara, tsi ndeze mali wahibao, tsi ndeze ndrongoo, sha ndizo nyinyi mwambao, tonton, kwelewadje? Ewa, enge apvo, mkina pvo ngwambao ye dhihaka, ngwafanyao dhihaka uka, normalement si ngasi pvanu sha, karitsu wadjilo malahoni haura wapvoha, zila mali zaho wakomori wazirenga. Sha si ngasi pvanu ngaritsoomba Mungu kaya, haina mwanadamu ikao, ye niya yahe haipvingiwa wakomori, upeu na shiyana, Mnyezi Mungu amregeze zo yene famiyi yahe. Na haina mndru yakantsi, haudhulumu wakomori na wapvitiza ajali za shifudjari na upeu mruvu. Mnyezi Mungu natsomregeza zile ikao ndo yazirenda wakomori, Mungu natsomlipva hama. Hayi, tonton, tonton, ramba restafiru, mara Mungu mndru amba restafiru. Ba pvanu, Mnyezi Mungu reme mbuda yahe. Halafu ngwambo Mnyezi Mungu tsena warende nayi, wamba restafiru. Pvanu amba restafiru. Oh, amba hasontsi restafiru, hasontsi. Ukade namna iyo, haina mndru ngena dhambi, sha hasontsi ngaristahafiriyo. Emana sisi rongoa ke kawo. Au kawa tsimbi ye Komori kufuru ndziro, waranganya mula upvitsu upeu mwindji. Eka pvanu amba hawo wala hakika. Waono ka wakomori ro walo mapvareni, rangu mahailata lelo rasi, rika pvanu hena masihu reomba Mungu, siri wameka kwana paro shinda warimanise, wamanise wakomori. Ukaya watsongeze ko wakomori, wasisoma pvareni ndo wafuma, hama ndizo watsahao, baada inu yezi ya ufudjari, waze uka wakufuru wakomori, ha, rilewana. Sisi ruelezo ka ngarisodjo doka pvande omba Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu waye nde djodjo ile namna swarifuo, hazila hukuma ikao, ndo wandru wanu wadjoka ulipvwazo, no upeu ikao waudjirisiza ye maraya wahao, na surtout ndo yamba watrende uka, woyi nde yaomba ishitswa, woyi mwengoni mwa wandru ikao watike majukumu ayo, hauka montsi, yeye waye zo yazirenda tsi nyangu, ikao lazimu yastahafiru montsi, hadja tsena harenge wandru ikao, kwadja rahara, wahenda mwendo wafayo wakomori sha toujours, ngutsozunguha ndo upeu, ndo wandru ikao kwatsina kwatsu sikina wakomori. Enge wela namna ikao si ngasi pvanu. Homba Mungu ngasi pvanu, homba Mungu, na haina mndru djomba ngu, siso wakomori, au niveau ya yezi mbi inu ne, makufari wanu. Kairiri, naritsodoka Mungu dju, haina wakati ridjo parisa narombe Mungu, sha ya niveau yo kandru wasukizo wakomori nde waulwa wao, hauka déjà wandru waeseye, waono yezili weka ndo zalaiya. Na ndu wadjoka wantsi wandru ikao, ngwadjo uroha, relewa na itso mpaka wamaniso wakomori, hau watedja, wafendja, no watsandro harumwa taabu. Hazila upeu ikao wafanya mwindji, na ula upeu wahawo ikao, watsodjo hanu woka, wandru mafudjari, hau kaya bidi wandru wafanye dhihaka shamba, ngarengwe ndo za wandru wabaki, wamengwa wasisa wende na izo ndizo watsahao. Apvo naritsodo omba Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu djo ripvesa kheri, hauka ila nde ntsi yatru sontsi, wanu wandru ikao, wakantsi pvala ha faida zahao ne ze famiyi zahao, sha kwatsina namna ya unahano wakomori, hau watsosheleyo ka pvanu, ngapvo wana hao ikao, ngwaona ze ntsi za pvondze, wo ngwa hima wamba ngwambe wawane, na wala wana hao, wao wadjuwao, kwatsushinda wafanya, zile za mali zahao wakomori zilo yapvo, zambisiwa, ya lazimu zifayo wakomori, zile zilamba za izwi ikao zidja zifanyiwa, wo mafudjari wanu wadja wazipara, ha? Inge wanu wandru ikao wabala fikira, yoka ishinde rifai, zila za, aho watsende wazunguha, oni uka wandru hima wedja, hunu heni dakika warenga, ze mali zahao wakomori wedja wala tsondze yani hunu, bure, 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 bure. Watsodjoka warenge ze budget zila wala wonizo, ha? Watimizi heni mbe ikawe makibala, hau ya makaya nyumba wa hale, wa makana toli, watsahana toli, wakaza bo dju walekeza, wala na markabu ikao kanga bo yamenyeha, kosa ila alhamdulillah wono, ema haila, waka wakomori wendji, wawahi wafundiha, au niveau yofanya he, ze vedette, ha? Huono Ndzuwani, huono Ngazidja zere zini pia ngazi, waka ushinda we kitsana, kitsana, sha le fudjari linu lidja limenye, kwatsutalo na mwana mkomori ulo na mhono handzi, sha ze ndrongoo zahe ndrongoo zoka. Tonton, sha wamba watsa rifanye mastaghfiru, ani ristaghfiru, baba ngare mwambuda. Bali bana staghfiru ya djo kandje meka kweli wanandu wadja mavindoni pvwa hupeu wa udjirisizo wa Komori, ikabidi uka wo dhuluma wo wadhulumu, angalia maindini wale makandida ala pia, kwa harumwa 12, wakahenda. Ze mali zao zila zenda bure, bure, bure. Yezo watowa wakaundja midjini na, hauka yo tsi bure be. Elewana. Yene, na walishe, na paro wandru wala pia, hauka wale wawadhulumu, karitsutsu amba nde population ramu. Sha karitsutsu amba nde wala makandida wala déjà, waona, wahenda, hauka inu, ngodjoka inu ya zi ya haramu, ono, unu kufuru uruvulu, kapvatsi hata na pvanu ngwadjo shindo ifanye pvanu, itsotsu upeo. Apvo kayiri waparo wa Komori warenge heze kwa Komori, ngwadjelo wana wasomo ro walo pvondze, ro walo ndani. Elewana, wo wadjuhu wao. Wo ndo wapvoze ntsi matso. Wo wanikeze dhwamana zao wafanye voti za halali. Nge mana fikira, ye fikira uloniyo, ye solution iyo naone fikira uloniyo, harimwa ya adhabu, harimwa ya adhabu irundra wapvanu ndito. Wisi, hauka ngaridjo kontsi wandru ikao, wadjupero riringa hayiri. Hauka woneza mali zilo, izo wadja wazipara, wazitsa shonga, zangamia. Kwadjo vumwa ila mbaga shi yafanyiwa hata, tsa iyo apva ngwambo ngwendo mula na mula, warenge mwana hao nde yataze ti warumiyao, na ungwa, mara yao ngwangamia wandzaya. Relewana, yani mafudjari, wanu wandru ikao, Mnyezi Mungu naso ritoleo. Hayi. Yo nde solution. Yo nde solution, tonton. Kapvatsi solution mdjumwa iyo. Mafudjari wanulawa. Weni pvanu wadjo ka Mkomori usikine Komori, na ritoleo ba Mnyezi Mungu aritole mafudjari wanu ba ntsi wanu waribelela hayiri. Hayi, sha izo nda zila mara mgomri ya hamba ya ukana sho, nyi nde mtwaze problème, warumwa ze ntsi ya ukana, kamtsutsa astaghfiru, kamtsura astaghfiru, mara tsi makalima yao. Sha mndru li. Ayi, bobo fundi, bobo. Ah, tsi ndami, endelea tonton. Uono. Ahe. Ubadurudi, eba naze roho wandru wanu wazitowa. Ngatumwamba le fudjari linu aloche, watsina groupe yahe ya mdunga inu. Ndele fudjari linu winu, eba kadjo shinda waze, ze roho yazitowa. Hau yahimila apvo Wakomori wakao, ukufuru ili wahangamiziwa. Kadjadjo shinda randzi. Enge ndzira mbi pvanu, emaha mitsanu inu, ize roho ikao wazihimilia, hau hazitowa. Enge ndzira mbi groupe ya mdunga inu. Eba wa wandru ikao Wakomori ngwaongodja na mavuna, hana, bo ngwadjo djele. Tonton, ngapvo mndru arenga ushahidi pvanu, ngapvo mndru arenga ushahidi pvanu, ya ukana, yaka utari mweshe bwata shinu pia, we Ikililu, baisha pvatsa ha tauba, hatsaha hasamaha, kaze ngozi pviri nayi. Ngapvo mndru arenga mrongo pvanu, yamba pvanu Ikililu bandi ya, wala watrahi mndru mshe wahe, pvahamba ukana bahe pvanu mwone baba hamdjo mlipvani. Tonton, zinu ngo izo ngozi aidi. Mi ngamono ka kweli hauka pvanu ntsi yatru ila, alhamdulillah, rabbil alamin, Mnyezi Mungu akarumali daika ila, Mungu adjo mhafadhwi haraka no wananya wontsi, ikao watrilwa mo prison. Relewana, tsena wanadamu waono pia ye ntsi tsu wambe ka, ze ntsi pia zika zidjiliwa, haina ntsi sikina we Komori. Rangu fundi Ayatullah yakaya yarenga ze dhwamana, haina pvahanu, haina ntsi yaka usikina Komori, watsoka wadjiri wakaya we mndru ola, ngudjo nda mwando ye ntsi djuhe. Sha ridja rirumilwa le kufari dziro linu, wo Mnyezi Mungu adjo ritolea lo haraka, yene groupe yahe ne famille yahe kamili, watsisaziwa hata. Hena mndru ya usonele, ne famille yahe le kufari linu, Mnyezi Mungu natso ritolea we obe he barike rwa fumbu. Na haina mndru ikao ngu. Hayi, ya, iyo bari dje, tonton. Oka yezi wikaye, Mnyezi Mungu natso wadunga nao. Tonton, iyo bari dje, bari tsona fumbu. Yari vele, yari lekeze ntsi. Ya makufari wanu Mnyezi Mungu wa ya wabe he barike rwa fumbu, ye ntsi yatru idjo ulekele. Iyo bahari dje, tonton, kartswelewa. Iyo bahari dje, barike rwa fumbu. Arjomba iyo bahari. Wande pvanu kamdru ena kaoneha, ya wangamiza wanga, kore warangamiza haina mwanadamu ikao, hadjo shinda ya wani le ntsi, warangamiza wata heri lino kwa sone. Sha nde mana ba kwandru astaghfiru, ila tsi nde mana mara mgomre mana astaghfiru, riredjei. Ba mkinisha kana ze maiti, no dhuluma, waredjeyi ze mkinisha kana zifanya waza, baka eri staghfiru. Na wamba onde harumwa bahari tsona fumbu. Kweli Wakomori wadjo shinda wano ke mndru ngwende mwendo. Eka atso djitsundzusa. Arenge ntsi hapvo wenyi. Kotsi yo, ro wadjuhu wahe, ro wana, wana he majirani. Pia Wakomori hena mwa, pvanu wale mwana Mkomori yasoma, uwo ngudjo shinda sitiri ye ntsi, na watsotsundzuha, wabulo wana, waritole magofu ya saoma uru yanu. Ya, watsona fikira tso kusema tsoka, wadjihuviliye na angamiza ye ntsi. Kwatsina hata na mafikira tsoka yo. Nge, ngorenge fikira, ngorenge fikira, tonton, ngwanyise fikira, ngwanyise fikira ya mwananyasi yamba pvanu, ya ukana pvanu, o utungu Ikililu ya kanu ya ka urenge ezi ya niki Azali, Ndapvo mdrumshe wahe yatsuvetiwa Mwali. Ngo aidi, nge pvandze bari kili ya kauliva, ya kaufanya zi. Nguna tso hafadhu ne mdru wosha, ala la carte harumwa problème yetsi. Naam. Ate problème, ate pila harumwa problème tsof. Ika lazimu pvanu aliyo, yaone uka harita harumwa problème. Mdru kadofanya fikira yahahe sha uguguro, au ujinga ringa fikira za shiu, hama moto mtiti. Iyo nde mana ko pvanu pvange lazimu ripve ho wanatru wasoma, o wana, elewana, ilazimu wana, surtout wanatru waenshi opvondze. Au ka kwadjadjo ka ndo wafanya usera, ye mdru ole afanya. Usera hama daula mwanadamu yatsuka udjulihana hata ni mbambi tsuka yontsi, yatsoa, betso atsidjibini, yadjenda yapare mdru yamvaza nguo, yatsuku tenda yarenge nguo ilo kake djalingana naye, ba nguo ilo yatango ndrafu, au yatango ya utwahirifu, bo yaka harumwa ze dua, sa ila hende yarenge nguo ya hende ite, makufari wano tata ila ba, yentsi, idubu kawo harumwa la merde. Yeye we yabo mtatabe kawo hiwo, hakuma sizisi maza, za lambikitsi djiza, lambikitsi djiza ndini. No tsono hono, sa zila pvanga ziwola za djipwa pvontsi. Enge ikandaye, izo nde mbapvi ya wahiye kazo hahe, e magarando yala. Na tsodjifikira ye yaono ka, kweli hata entsi, harumwa la merde. Hauka enge haka hari, ali, hantsi. Mwanadamu ikawi usikina entsi, e zisima za lambikitsi la kandza djo. Hakandze amani, hakandze amani, hakandze ntsi harumwa amani. Hai, yahandze ntsi harumwa, na twangala bo hahe. Aba atsinze harumwa zisiwa za baki. Ndabo hahe, na magarando ya wakaza baki. Ye waredjenda hu, kwadjatimiziwa, reno wantsa wala huono, ubeda kawa filme nyumeni wala. Ye namna yaheza. Ye zila nguzo kode zo wandru warongoa, zitsodjo ka zisitiri. Tsi nda zila bahi, sha rambe, ruangale harumwa ye hindru ni ya peshila. Sha zila harumwa ze markabu zila zontsi, ye makufari wano tsenda wale sizi, zimenyehe, bahi, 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 yuka. Ngono ru wamani yu, ata nyumba tselenge sa upvontsi. Ridjera mbe ndugu za lupitali. Ingeri djeri rudwambe ze maiti. Haina mwana ikao, hadjoshinda maudu, rimrende zizo ka mdjoni la entsi, hadja ritole yayi. Linu kufa ridziro. Pvanu ilazimu hala hakika, wandru na watsoangaleza adjiri. Ze ndrongoo zadjiri pia. Ngapvo wandru wamba ukana ilamba farmasi. Ngapvo wandru wamba ukana ilamba farmasi yakaniyo ya loli za wandru mbavu za malalao. Apvasa inu harenge hata sima, baisha kazale foto la farmasi. Hauka apvasa inu katsina haja na Wamwali, katsina haja na Wakomori, asa afanye zahe, mumu hende business yahe. Ngwambo pvanu tsiko trandra mwe ajali inu, yendze hende akentsi ya do ufanye zahe. Tontorele zendo. Bali bana ateba hindru yahe iyo, aho kena ushindo henda ukaye zindru zo pia, ilazimu ika hapara makundazi, hau haono, haheyo hondze, hafanyeje wafanya ushamatsi yo, kapvatsi mwenje, kapvatsi zendao hata gazoli, kapvatsi hata na pvanu kutsoko yontsi. Yende farmasi yahe ngudjo kaye message. Ika lazimu ala hake pvanu ba hakentsi, swafi ya wone. Apva hatowa hati ya sima, apva ngudo uza sima, ngudo aitra sima, ngudo uza. Yadja apvo toujours, ya hari sima kufuru swafi, kabla zimu ya elewa kabla fundi Sambi, haka utayari lekezi zentsi, haone mariziki yaka hadja pia, yaka makatila. Sha nde namna yo Mnyezi Mngu djo rihafadhwi, ngwa rihafadhwi ye ngwa mtowe ya waraka, harumwa ze hanyo za wendza shonga wao, ngwadjele hena mwana mkomori, ulo harumwa utabu hama ndiyo Mnyezi Mngu, mwa wala wa harumwa ze tabu izo sha, ye mndru woyi, harika harumwa problème, hari tsi Mwali bahi, sha harumwa masiwa kamili, harika harumwa la merde. Ngapvo pvanu zirunda we indaye, we ikili nde zirunda zini. Wa, kapvadje kandzi ya yoviro tsena. Pvale namna ndugu la kahenda, ila namna fundi Sambi yakaya, ne, la namna wakomori wakawadjibiwa, relewana. Pvale ikili la kauruma, yende Ndzuwani tranquille, pvatsina tabu, relewana, irudi redjenge zi, kapvadje djo kata mvurano, wala kapvatsi roho za shi upeu za shi, ufudjari, fudjari za djo kazi lawa. Ema kufa. Ngapvo pvanu Ikililu, ngapvo pvanu Ikililu, yatsuka udja funge Sambi na Mamadu, wani Sambi na Mamadu, wakaona ye hata wa Alifanya upeu swafi, Mwenyezi Mungu ngu mlipvazo haraka, hau ngu mlipvazo, hau kade namna iyo, pvanu wanadamu, ngaro ngwenda sha, na pvanu zangu arindi zo ndziro mwilini, pvanu wanadamu mndru wa mndru wendo, sha mndru katsudjoka. Raisi wa daula ni hadja akaufanya, raisi wa daula akaufanya traitement na usiku ngapvo pvala nge mwade. Ngaramba, ukatsudjuwa, ye, yo. Wakama wafaume wandjina Mwenyezi Mungu awarenge. Namba ngwadjo fuko, ngono zeno ngwena mnaziliyo. Tsuhelezo kama no wandru wanu. Naam. Ena mna wandru wawaliyo, pvanu wangu walipvwao. Djawo baada singa simbali na wauri ndadjize, kana shida mdjosha ila haina mndru ya kufuru. Surtout ena mndru ya lausa Komori ya kila. Haina mwanadamu ikao hakufuru Komori ya kila, oniko ya udhulumu maraiya, hau ya umisa ufudjari harumwa malaho, hau, Mwenyezi Mungu waye ngu mlipvo. Sha pvala Ikililu ndo mwana mwelevu, Ikililu ndo mwana mwelevu hakuu, kadjaka ono ubabufu, kadjaka ushinda rana uka. Pewa, wandru ka ndo wari ya, ba de na holizo kakairi, ndo angalo wanatru walo pvondze wasoma, awo wala wa pvondze wasahula, sha si ndo nare djipulisa, pulisa, pulisa tu, ba ho, la merde ya ridjila inu, enge pvala ndo kare ngo wana walo pvondze wasoma, wadjoka washekeza zilo pvondze. Sha kwadjo djo nare ngo guguru waho, umungoma hundzina marindi, sha ila dja ntaruma la merde lelo, hangamiza wana, hatsongeza Wakomoro, haina mwanadamu yadjo shinda ya ime wani le Komori, hafanywa, hauwawa, hata problème, mashaka na mahondo, si ndo hahe waliyo, katsudjo ya roha, si ndo. Téléchargez vos vidéos de méditation, détendez-vous sans interruption. Profitez de trois essais offerts. Nouveau, un croustillant, une texture croustillante. Bon, hata normal la merde swafi. Apvo nde lo kahina pvanu ndo waswili. Ha? Surtout ndo wanadamu ikao nde ze famille ikao zidjiri sizo mite, makafa madziro yala ya uswana neze maiti na ze hindri ndzima. Ilazimu wandru wado tsanganya rudomba Mnyezi Mungu, hau haraka haraka. Mungu aritole makufari wanu, Mnyezi Mungu adjele zila twabiya mbi, hau ze kufuru ndziro ikao wazidjiri sizo Wakomori. Mnyezi Mungu awere ndziro mdru. Bali, izo ndizo radjo ritsambe, tonton. Izo ndizo radjo amba wandru wa wauni. Izo ndizo radjo ombeya dua, Mnyezi Mungu yawasahilishe, yaani, yawashandjise niya, Mnyezi Mungu yalekeze ntsi ngeni, baba ngaritambia, tutsona, juzi ye meli idja, idjo bandarini idje ifuwe ze pine zo nne. Yo ndziro. Mnyezi Mungu ngudjo lekeze ntsi ya waraka, Mnyezi Mungu aritse kun fayakun, aritowe harumwa ze taabu, ngwadjele wala wanadamu ikao wafungwa bure, ngwaritse kun fayakun watolwa, ha uharaka eka Mngu apvendze, waredjeze famiyi zao, surtout fundi Sambi, na Abdallah Abdou Hassan, no, hao wontsi. Hao wontsi. Hao wontsi, haina mwanadamu Islamu, hau haina pvanu pvalo Mkomori ikao, nge harumwa usongefu, olando la hudja, haina maesha tsuka yontsi, Mnyezi Mungu mwaone ha uharaka, hasontsi pia, ngeredjele kazeno umati Muhammad eka Mngu apvendze, Mnyezi Mungu aritse kun fayakun, yaritole mafudjari yanu ha uharaka eka Mngu apvendze. Ah, yo ndziro. Ngele zila twabiya mbi ikao, e mafudjari wanu wazipvitiza, o Wakomori hau wazidjirisa harumwa e ntsi ya Komori. Haina twabiya mbi hau haina itrendo ndziro ikao washidjirisiza, o wana wa Komori, Mnyezi Mungu awalipve sho ha uharaka eka Mngu apvendze, hau yawalipve mdjumwa izo, ha uharaka eka Mngu apvendze. Hata wo wenyi wele, surtout wao ne ze famiyi zahao. Ha, ipvani ze famiyi zirende, kuna udjo wavumbua wo, waratsi ze famiyi. Tonton, karina djo wavumbua wo, waratsi ze famiyi. Ka ze famiyi kwatsina ndrongo. Bali pvanu hata ze famiyi kalazimu welewe. Waweleza kwa ndo wadjo weleza welewe. Surtout ne ze famiyi za uzilo pvondze. Sha pvanu apvaha ze mali wazira wa Komori, na zila kufuri ikao wazidjirisizo wa Komori. Izo ze famiyi za pia zidjuwa. No kwadja shinda wawauza, au wawaredjeza dingoni. Sha wahimila wawarema ukosi. Enga wakairi ho handza ya Rabbil Alamina, Mnyezi Mungu awatsanganye ne ze famiyi zahao. Haina mwanadamu ikao ngiyo, yeye zindri inu hau, e makufari wanu mhono, wakati wado tsimbo wa Komori kufuru ndziro, Mnyezi Mungu nawalipve zo ha uharaka, hau yawalipve mdjumwa izo, surtout ne she trendo ndziro, shadjirisiza ba pvale. She trendo shila ho handza ya Rabbil Alamina, hau kashila sha nyumeni. Mnyezi Mungu nadjele honyu, kapvadzima. Wapvitsa she trendo shila, Mnyezi Mungu awaredjeze sho ha uharaka, wona ze famiyi zahao. Sha bali pvanu, ngotsotia ze famiyi na pvanu, eza ona ba pvale zila, e famiyi ba pvale itambiha, ngiapvo ngwandzo warudi tsena, karatsi ramba tonton, ntsina umuziya utsambe izo wandzao, sha mambo, ibaba nze famiyi nge lazimu watsanganyiwa. Tsena ndizo Wakomori wika ngwaridungo pvanu, na rombe Mnyezi Mungu haina mndru ashinda yasome haina sura djo ushinda, riombe Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu adjele makufari wanu, ezitrendo ikao ne zitrendo zidziro, wazidjirisizo haina pvanu pvalo Mkomori. Yeye zindri inu hau makufari madziro wanu, warenge ntsi yatru mateka, Mnyezi Mungu nawalipve ndziro mdjumwa izo ha uharaka, eka Mnyezi Mungu apvendze surtout, ne she trendo ikao washidjirisiza ba pvale no wandru wahe hao wontsi. Haina mwanadamu Mkomori, ikao hadjirisizo trendo ndziro mada shida, hau surtout ze famiyi ikao wadjirisizo zitrendo za shupeu zila, Mnyezi Mungu nadjele, e makufari warenge ntsi mateka, ngwawalipve zo wona ze famiyi zahao, ha uharaka eka Mngu apvendze. Hata wele ukabala wari utowa mhono sha none eka Mngu apvendze, ngwaritoleo ha uharaka. Nge wanu watsahe ze samaha wamba ristaghfiru, nge wanu wamba ristaghfiru. Haina mwanadamu ikao hatsimbo wa Komori udziro, haina mndru, surtout ndo wandru walo harumwa, warenge ntsi mateka lelo inu. Haina wandru ikao watsanga, oni kwa ho ukufu wari unu, Mnyezi Mungu natso walipva zila ndziro za ndziro wa Komori, Mungu natso walipva zo ngwadjele ke pvanu apvaha, ye Komori ivumwa. Hawarudjo tolewe makufari wanu ha uharaka, ngwadjele ntsi, idwani dilo pvondze, ho handza ya Rabbil Alamina. Marahaba mendji. Wandru walo molo pia. lapitali, awa beshikali kamwe wapvendze. Amina, marahaba mendji, tonton, bwa Djamuwa, harumwa ye fikira yaho ya leo inu, apvo nge karwaswili harumwa ye akhiri yaho mpango, si wombeleya ye mhuu wahe Facebook FM, Abdallah Abdou Hassan, umri mle na swiha na swibra na unono na jasadi ndjema. Mwenyezi Mungu yampvone shari no pvahanu yaliyo yamvukishe haraka, insha Allahu. Ye rais mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, hafadhahullahu wa raahu, pvahanu yaliyo. Docteur Abdou Salami Abdou, Mohamed Ali Swalihi, yadjikubali ya parwa Mamadou, hatru swahaba Mbaba Nurdini, heshe daya ya rihantsi zasho, mi urenga esho abahashini wadjau, tsitsaha samaha haina mdru ikao tsimrende nayi usiku wa leo, hau tsikana miadi mi nandja shindo tekeleza, hau tsimvumbua, hau tsimkosa, nana uka inu ntsaho mba hindru, eka kadjadjaaniliwa yanisamihi, usiku wa maudu, eka Mwenyezi Mungu kadjadjaaniliya nike mengoni mwa wandru ikao ndo djo wabainthi, ngudjo tsengeleya haina mdru yanilazimu, ili yarenge yedeni. Mi utsaha wadjau tsena, mi usamihi. Haina mdru ikao handrene nayi, hanikosa, ra upvendza, pvwatsina upvendza, hanivumbua nayi, mi usamihi ki Mwenyezi Mungu, na haina mdru nimtsaha mba hindru, tsimsamihi ki lillahi, mi womba Mwenyezi Mungu tsena, yanisamihi madhambi yahangu, re mahuu, re matiti, raona fanya ha upvendza, raona fanya pvwatsina upvendza, raona ishiya, yatsulazimu nishiye, raona hamba, natsulazimu nambe, raona renda, natsulazimu nirende, mi tsidjubaya, rana djaombeleya maghfira owandzaya, bila shaka, Mwenyezi Mungu yadjaanliye ko pvahanu waliyo, ngwao harumwa ye rehema yahe, Mwenyezi Mungu yawapvone shari shahe adhabu ya kabrini, yawaoneshiye omwenje wa kabrini, Mwenyezi Mungu yawasahilishiye yarende mahaburi yahao yake mithali na heze nyumba za mbepvoni, insha Allahu Taala, yawapvone shari shahe adhabu yaho mndro wa jahannama, yawadjaanliye wake mengoni mwa wandru ikao ngudjuwa rahuri no mndro wa jahannama, wake mengoni mwa wandru ikao ngudjuwa bainthi, ndawo naye manabii ne mitrume ne maswahaba, rike mengoni mwa wandru ikao ngaridjo onana, ndami nawo maudu tsu wa kiyama, insha Allahu Taala, sika risisindri ya raredja roha, raredja ombeleya bila shaka, ye madhwamana waondesao ye ntsi yahatru ye makati yanu, Mwenyezi Mungu yawapve taufiki, yawapve subira, yawapve uoni, yawapve mredjezo wa imani ili washinde wabasauwe ye ntsi yahatru, insha Allahu Taala. Mwenyezi Mungu yatsanganye owana wahe yo ntsi, yadjane amani harumwa ye ntsi, yasahilishe maesha madziro yaliyo harumwa ye ntsi yahatru makati yanu. Mwenyezi Mungu yarende Komori sawa neze ntsi za ulemengu. Mwenyezi Mungu yarisuluhishe si rilo pvondze no ndani, insha Allahu Taala. Ritsilatse hindru eka tsi nde ye mare. Mwenyezi Mungu yaoniye ntsi yahatru, yaripvone shari ne mabwade madziro. Eka riwaswili yapvo, upande wa Subi na Bandriziki, yo hamba Pandra Mlima, yapvo bandi ya tonton hadhukuru Docteur Ikililou Dhoinine, ngaridjo redjeyi harumwa le suala Mwali, rishiliye Subi na Bwana Riziki, djumwa le suala linu. Pandra Mlima. Nangayo, nangayo, saliki zona kalitula mano, kiboto, nangayo, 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 kalitula kana, kalitula kana, kiboto, nangayo, nangayo. Nangayo, kalipua kama kalipua kama mpoto. Nangayo. Nangayo. Gogo tsipande mlima. Gogo tsipande mlima.